Ia te oe upu o le ola. Faafetai Iesu i lau faaolatanga. Sisii atu ou lima ia te oe. Faasaga e ou mata ia te oe lou Alii. O lou suafa e i ai le faamalologa. O lou faalavalava ua ou malolo ai. Sisii atu ou lima ia te oe. Faasaga e ou mata ia te oe lou Alii. O lou suafa e i ai le faamalologa. O lou faalavalava ua ou malolo ai. Afai e galo oe ia au, ia galo i lou lima taumatau. Afai ou te le manatua oe, ia pipii ae lou laufaiva i lou gutu. Sisii atu ou lima ia te oe. Faasaga e ou mata ia te oe lou Alii. O lou suafa e i ai le faamalologa. O lou faalavalava ua ou malolo ai. Sisii atu ou lima ia te oe. Faasaga e ou mata ia te oe lou Alii. O lou suafa e i ai le faamalologa. O lou faalavalava ua ou malolo ai. Sisii atu ou lima ia te oe. Faasaga e ou mata ia te oe lou Alii. O lou suafa e i ai le faamalologa. O lou faalavalava ua ou malolo ai. Viia le Atua. Praise the Almighty God. Ia, faafetai tama. Ia, faatalofa atu, Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le, o le afiafi, ia po o lenei foi itula. Ia, ua tea ia le itula e 6 i le afiafi, o le aso Lulu lenei, me le masina foi o Novema, ia, i le tausaga e 2020. Oh, praise God. Faafetai i le Atua ua faapena ona mafai ona toe taitaiina mai ia lo outou soifua, le gata i lea o le ola i lou nei tagata e faatauvaa. Ua faapena ona toe maua ai se tatou mafutaga i luga o upega fesootaiga. Me le gata i lea, ia, tusa ai foi ma lenei live stream ua faapena ona live stream atu i luga o le, o le, o le Facebook, ia se i tulou. Praise God. Ia, o fea lava se mea e maua mai lenei faasalalauga, ia, le polokalame foi i lenei vaega o le afiafi, ia, po o lenei itula, avea ia au e fai foi ma, ma sui foi o si o matou ministry, o le Christ Crucified Ministries, e faapena ona avatu ai foi se upu faamalosi a le Atua, e le gata i lea, a o le momoliina mai foi o se feau taumolimoli a le Atua mo i tatou uma. I le, i lenei foi aso, ia aua foi le atinaeina o le tatou ola faaleagaga, ia aua foi le tamoega, e le gata i lea, a o se toe kimakaina o le upega, ia a o se toe tepa taulai o le tagata i le Atua. Praise God. Ia le Alii. Ia, ou te lagona, ia, o nisi sa feagai ma galuega, ia ua iu ma le manuia foi ia galuega sa alofaiva atu i ai. Ia o nisi, ia, ou te lagona o lo o faapena ona feagai pea ma galuega o lenei aso. Ia o nisi ou te lagona ia faapena faatoa alafai mai foi, i fanuga lelei o lenei aso, e le gata i lea, ia a o nisi ua lamalama faaiu foi o le a sauni atu foi i tofaga malu. Praise God, o lenei foi afiafi, viia le Atua, ia ae ui i lea, o le a le ituaiga tulaga o le a faapena ona alo atu i ai lou tagata, o le faafetai i le Atua, po o le alafai mai fanuga lelei o le taeao, po o le sauni atu e toe faataotolia le tino i luga o tofaga malu. Faafetai i le Atua o lo o maua pea e tatou le ola ma le malosi. Faafetai i le Atua mo lenei aso fou. Faafetai i le Atua mo galuega sa faapena ona feagaiai ma i tatou. Fai foi nisi o taimi e faapena ona tatou faafetai foi i le Atua. Faafetai i le Atua mo faafitauli o lo o faapena ona faafetoai ai o tatou tagata i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ia faafetai foi i le Atua mo le, le ola saogalemu. Ia le faafetai foi i le Atua mo le mai o tatou tino. Praise God. O le faafetai lea i le Atua, aisea leaga e au i ai le upu a le Atua mai o tatou faafetai atu i le Atua i mea uma lava aua o lona finagalo lea e ala iā Keriso Iesu. Ia a tau loa mea uma lava, ia o mea uma tatou te uia, e ao ona tatou faafetai atu i ai i le Atua. E le faapea la o le a taea mai ma mea valea se i tulou, a, ma mea e faapena ona le viia ai le Atua, a o mea e faapena ona viia ai lo tatou Atua. E faapena ona toe faafoi ai ia le viiga ia te ia, ma toe taulagi ia le agaga e faafetai, le loto olioli ia te ia. Viia le Alii. Praise God. Ia, ou te lagona ae tatou te le i alu loa, ia ma faapena ona avatu se faatalofa. Tatou aga muamua i luma o le Atua i se tatalo, aua foi le amataliaina o le tatou polokalame. Ia le Alii, ia faamanuia le Atua i o tatou loto, ia siitia le tatou faatuatua. Ia ae tatou aga i luma o le Alii i se tatalo e toatutuli ai i ina o tatou loto. Ia, praise God. A o le a faapena ona ou faaleoina ia le tatou tatalo i luma o le Atua, tatou ifo ma tatalo. Tama le Alii e faafetai tele lo matou Atua, lenei aso, ia te i matou ua lamalama faaiu, a o nisi ua foutuai le aso fou, nisi o lo o galueaiina pea o galulue ma faatinoina ia tiute o lo o faapena ona alofaiva i ai lo matou Alii. Ae ui i lea Tama e matou te sii atu le agaga e faafetai tele ia te oe. Faafetai i le ola, faafetai le malosi ua e foai ia te i matou. Ua matou aulia mai ai lenei aso lo matou Alii. Viia oe faavavau. Tama e toatutuli o matou loto i ou luma, faatoese atu ia te oe. Se aga o se amio, se mea ua matou soona faia e le gata i lea o se upu o se tala ua soona lafo. E le o tusa ma lau silafaga, e le o tusa ma lau faafofogaaga. Faamagalo i matou faamolemole lo matou Alii. Faamagalo i matou le mana o lou toto Iesu. Fuluai ia i matou sausauina loto ma le mafaufau. Tuuina atu le ia te oe. Lord, o a ni galuega toilalo ua faiina le alii o le lalolagi, le mana o lou suafa Keriso Iesu e talepe ma faaleaogaina ana galuega. Sauni matou le Alii e folau le matagofie o lau upu. Taitai oe le Alii e faamolemole. Faatonuala oe le Alii e, e te aotauina i matou. Lord, faamolemole faapoto ia te i matou i ala o lau amiotonu. Taitaiina i matou i lau saolotoga. Taitai ia i matou i lau faaolataga. Taitai i matou i le faauuga mana mai ia te oe. Lord, ina ia filiuina le loto ma le mafaufau o matou tagata, ina ia toe afua se taeao fou. Le gata i lea, ina ia mafai e matou le Alii ona toe timata le upega. Le gata i lea, Lord, a ia faapena ona lafo atu le taula i malōlō lo matou Alii, lafo atu ia te oe. Ina ia tuutaula ia i ina o matou tagata, taula ia i ina lo matou Atua, ina ia o matou iloa ona amanaia lau afio, o le o lo o i ai le ola, o le o lo o i ai le manuia. Viia oe le Atua moni e toatasi, e leai se tusa ma oe lo matou Atua, e leai se na muamua, e leai se na mulimuli, ae ua na o oe lava o le Atua o lo o soifua, o lo o soifua pea lava. O le Silisili Ese lea na faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma o lo o i ai. E viia lava oe e faavavau lo matou maluapapa, o oe o le paia o Isaraelu, o oe foi o le ao o le Ekalesia, o oe o le olo o Punimatagi i le Alii e, o le Alefa oe, o le Omeka oe, e viia lava oe le Alii e faavavau, faavavau lava lo matou Atua. Tama le Alii e tautai mai oe i le amataliaina o lenei polokalame le galueaiina seia oo lava i lona faaiuina. Lord, taitai oe, tapasā oe, faiaoga mai oe, maua so matou ai le Alii e. Aua ne i o matou foi fua, aua ne i o matou foi le Alii e, ua gaogao i i matou, ae o matou foi ma le faalumaga matagofie mai ia te oe. Galue mai, galue ane, galue ifo, le mana o lau afio le Alii i o matou loto. Siitia le ia te oe, faamanuia ia i latou ua maua lenei polokalame, faamanuia lau afio si o matou atunuu pele o Samoa, faamanuia so o se tasi o lo o galala ia te oe, fia inu saili atu ia te oe Tama. Faamanuia lau afio le Alii e. Viia oe faavavau lo matou Atua. Tama o le matou tatalo lea e tuuina atu ia te oe. E ala atu i lou suafa manumalo Keriso Iesu, matou te ole ma valaau atu ai. Amene, amene, amene ma amene. Viia le Atua, viia le Alii. Praise the Almighty God. Ia Samoa le atunuu pele, ia faapena ona faafeiloai atu. Am i lenei foi vaega o le afiafi i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Faapena ona faatalofa atu ai nai o tatou tuaa sinasina, nai o tatou tamā matutua ma nai tinā matutua. Ia le Alii, e le gata i lea, a se faatalofa atu foi i tamā ma tinā, e le gata i lea uso ma tuafafine, ia tainane foi nai alo ma fanau, ia se faatalofa foi i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, nofo a alo, tovine taitasi o Matagaluega taitasi o lo o fitaituga i ai. Faamanuia le Atua i lau auaunaga, te auauna ma lou faamaoni, e te auauna ma lou faimea faalogo i le galue o le Agaga Paia o le Atua, e te tausi ma le faamaoni le lafu mamoe a le Alii, o lo o faapena ona e taitaiina i le leoleo mamoe silisili. Praise the Almighty God. Faamanuia le Atua ia te outou, viia le Alii. Ia faamanuia foi le Atua i le aiga o le Faatuatua. Faamanuia le Atua i le auuso, faamanuia le Atua i le mafutaga, ia o si o matou mafutaga foi o le Christ Crucified Ministries, i le susuga i le aoao ma le faletua, e le gata i lea, ia o le auuso o le mafutaga foi i Aukilani i Niu Sila, e le gata i lea, a o le faatalofa foi i le susuga i le tiakono ma le faletua, ia ma le mafutaga foi ia po o le auuso i Samoa. Praise God, ia e le gata ai foi lea, ia o si o matou foi mafutaga i nei Brisbane i Australia. Viia le Atua, ia e le faagaloina foi ia paaga masani foi o lenei polokalame. Le gata i lea, a o se faatalofa foi i followers foi o lenei polokalame o i latou mulimulitai. E mulimuli foi i lenei polokalame, viia le Atua. Ia, o fea lava se mea o e maua mai lenei faasalalauga, fea lava se vaipanoa o lenei kelope, ia foi, fea foi se vaipanoa foi o le, o le Osikeke o Ausetalia o e maua mai lenei faasalalauga, ia, viia le Atua. Praise the Lord. Ia la faapena ona amata mai lau faatalofa foi i nisi o i latou ua faapena ona maimoa mai foi ia le tatou live ia po o lo o faapena ona maimoa mai lenei itula. Ia ou te lagona se i tulou Samoa le atunuu pele, toatele o nisi o outou o lo o faapena ona maimoa mai po o comment mai, ia o e le mafai ona ou iloaina atu oe i le taimi lenei, ia e toaitiiti lava igoa o lea e faapena ona ou vaavaai atu ai, ia ae faamalulu atu ai i lea tulaga. Ia, o lo o maimoa mai foi se tasi o tinā, ia ae ona o le request o lenei tinā, ia, ou te faaaloalo i lana request, praise God, ia e faatalofa atu ia te oe le tinā, o lo o faapena ona maua mai le tatou polokalame. Mai Aukilani i Niu Sila, viia le Alii. Ia e le gata i lea, ia faatalofa atu foi i le tinā ia Rika Rose Walter, ia o lo o faapena ona maua mai le tatou faasalalauga mai Siamani, faatalofa ma faafeiloai atu. Viia le Atua, ia e le gata i lea, ia faatalofa atu foi i si ou toalua. Le gata i lea, ia o le faletua foi ia Ruth, praise the Lord. Le gata i lea, o le faatalofa atu foi i le tuafafine foi ia Clariu, mo lo o faapena ona maua mai le tatou polokalame mai o i Samoa. Faatalofa atu ia te oe, le tuafafine, viia le Alii. Ia faatalofa atu foi ia Rachel, Rachel Leala i Auloto. Ia faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou. Praise the Almighty God. Ia, te lagona ia na o nisi la nei o i latou e mafai ona matou tolaulauina atu o latou suafa i lenei foi vaega o le po lenei foi a itula ia po lenei foi a taimi ia. Praise God. Tailoa, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua i le ola ma le malosi. Tele o taimi tatou te faalogologo ai ma tatou tautino i le itu lea ma le itu lea a. But e sau i lalo, don't take it for granted le ola o le tagata. Praise God. Don't take it for granted. Ia le itu lea ia te i tatou i le ola o lo o tatou maua. E i ai le taimi e faapena ona faatautala ai i tatou i le tatou ola, ma faapena ona faatalalei ai nisi o i tatou. E i ai la le lagona ma le manatu o nisi o i tatou e faapea, ia, e pule lava le tagata ia i lona ola. A, ia, ae aua ne i galo ia te i tatou, ia, na o le tuualalo lava, ia, o se faafautuaga foi lava lele se i tulou. O le, o le ola o le tagata, ia, o le Atua e ou le ola. Ah. E i ai le taimi e faapena ona tafisaunoa ai le tagata ia ma faapena ona alu le tapasā, ia, e i ai le taimi foi lele se i tulou lava le upu e tuusao, a, e i ai le taimi e lagona ai le ita, ia ona faalii laia lea, ia ona oso laia lea o manatu foi lele ia ita ia po o ai lava, a, ia ona faataunuuina laia lea o nisi tulaga e le talafeagai. Ia ae mulimuli aega, ia, a le toe regret atu, ia e lelei lava le regret a la e maua le avanoa, ae leaga le regret, ia ua maumau atoa le taimi ua le toe maua se avanoa. A. Ia ae ui i lea, faafetai i le Atua mo lenei, mo lenei aso. E ui lava ina lamalama faaiu foi lava ia lenei aso, ia ae faafetai ai i le Atua, e aso e faaopoopo i lo tatou ola. Viia le Alii. Praise the Almighty God. Ia, e faapena ona ou faalea toe faatalofa atu ia mi nisi o i latou, ia, aemaise foi se tasi o uso, ia po o se tamā foi e tele ona faatalofa mai Spain, e faafeiloai atu ai. E le gata i lea, ia o nisi o lo o maua mai le tatou polokalame mai o i Saipan, e faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou. E le gata i lea, mai Aotearoa i Niu Sila, faatalofa ia te outou. Ia o nisi o vaega o le Setete i nei i Ausetalia, faafeiloai ma faatalofa atu ia te outou. Viia le Alii. Le gata i lea, ia o se o tatou atunuu pele o Samoa, faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou. Ma lava i le suafa manumalo, suafa pelepele o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Praise God. Ia le gata foi i lea, ia faapena ona fia avatu foi ia le ia le agaga e faafetai, ia o le agaga e faafetai e faapena ona fia molimolitai atu i le susuga foi ia ia Lance Tauala, ia mo le faatagaina foi o nisi o ana fatuga, ia po o pesepesega foi a i latou ma si o latou ministry ua mafai ai ona taina atu i luga foi o matou live streams o lo o i ai nei. Ia e faafetai atu ai ia te oe le uso mo lea tulaga. E le gata i lea, ia ma nisi o i latou o fatupese o lo o mafai ona matou faaaogaina a outou pese po o a outou fatuga. E faapena ona faaalu atu ai le live stream, ia o se oliolisaga foi o matou loto i le faalogologo, ia e le gata i lea, ia le toatele foi o le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona faamanuia ai o latou loto ona o a outou fatuga. Viia le Atua, ia o mea uma ia o tatou faia mea uma lava mo le viiga o lo tatou Atua. Praise God. Viia Tama. Ia o lo o taatia se manatu autu o lenei afiafi e faapena ona toe taitaiina ai i tatou ma toe fafagu ia te i tatou. Faamanatu ia te i tatou, faalea e kele aga aua le faamalosi faalea e au a i si o tatou atunuu o Samoa. Viia Tama, tele o taimi e faapena ona avatu ai lau au ia testimony i lea itu, le valaauina foi o le Atua i le olaga o lou nei tagata e faatauvaa. So o le upu tuusao lava ia e i ai le taimi faalele e te tagatagai mai ai ma e maimoa mai ai i lou nei tagata, e peiseai e te vaai mai i lou lanu, a, ona faapea laia lea, ai o au e ola i atunuu nei, a, leai ou te le i ola i overseas, o au na ou ola i Samoa, a. Ia o lou olaga atoa na faafailele i totonu o Samoa, ia ma faapena ona aotauina i le tatou gagana ia ma tuputupuae i totonu o si o tatou atunuu. So, faalea, ia, E ui lava na paepae lava le pau foi lele i le vaai, ia, a o le, o le loto ia ma totonu o lou tagata, ia, e, o le Samoa, a, se i tulou lava. A, ae te i ua faapea mai se isi faapea o taita o se afakasi po o se palagi. E leai, e le o au se afakasi po o se palagi. A, o au o le Samoa auliuli. Ia viia le Atua. Praise God. E, o le, o le, o le oliolisaga lea o le loto i luma o le Atua. Ona o lea e mafai ona faaaogaina ia le gagana na faapena ona faamanuia i ai le Atua. A o se oliolisaga foi ia te i tatou, tagata Samoa, i le gagana ua faapena ona faagaganaina ai i tatou e lo tatou Atua, ma faapena ona avea o le gagana a i tatou, o le gagana a Samoa, e patino ia te i tatou o Samoa. Praise God. So o le, o le matagofie la lea o le itu lea. Ah, faatalofa atu i le faletua ia, ia Toa Luse, e gata i lea, ia o le uso foi ia Jacob Pesamino. Faatalofa atu brother, lenei vaega o le afiafi, ia po o lenei foi itula, viia le Alii. Ia o le uiga o le faamatalaga, e toe sau lava toe taula i lalo o le taulaiga o mea uma. O le faafetai lea i le Atua o lo o mafai ona faaaogaina le tatou gagana ina ia faapena, o le a galue mai ai le Atua i le tatou gagana, a kiliva ai le feau a le Alii. O se mea foi na faapena ona valaau ai foi le Atua i lou nei olaga po o lou nei foi tagata. Praise God. So e i ai la le taimi faalele ia se i tulou a, e i ai le taimi faalele ia ta te tau ganu ia, e tau pagupagu la ta ganu i le isi taimi. A, ia a o le faafetai i le Atua o la e tau ane ai. Ia ae faataua ia te i tatou le tatou gagana. O nisi o i tatou, ua fia tausaga o aumau i atunuu mamao, auese mai ma si o tatou atunuu o Samoa, ia o la lava e lelei lava ia le gagana, o la e tautalaina lava le gagana Samoa. A, a o neisi, a me le i leva ona o ese mai Samoa ou te lagona pe na o le tai 3 masina pe tai 1 tausaga, a, ia a ua le fia tautatala isi i le tatou gagana. Ua amata ona le fia iloa le tatou gagana, a, ia ona o le isi itu pei e ma pe a tau atu o ia o le Samoa, a, ia ae fiafia pe a tau atu o ia e le o se Samoa, a, ia, tailo se, ia o le uiga ia o le faamatalaga, aua e te ma o oe o le Samoa, a, e olioli ma e mitamita ia i lou loto o oe o le tagata Samoa. A me le gata i lea, ia, a o le toe kepa taula'i o tatou alo ma fanau. Praise the Almighty God. Tāua tele ia te i tatou ia le itū lea. A. Faatalofa atu i si ou uso ia Pepe Junior. Talofa brother. Malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Faamanuia le Atua i lau maimoaga uso. Praise God. A o le uiga o le faamatalaga, e tāua tele ia te i tatou. Aua ne i lost ia te i tatou lea le tatou gagana. A, po o le a lava le umi o tausaga talu ona tatou o ese mai ma Samoa, ae manatua pea si o tatou gagana. A tu ma aga faalele ai tatou i le tatou tautala, i le va fealoai, tulaga faapea. A, praise God. Faga le ese ma le matagofie. Tatou te faatafeina la le manuia o le Atua e faaaogaina ai le tatou gagana. A, viia le Alii. Ia au ese mai loa la ia lea ma le auvaega foi lele fia palagi. A, faga le se i tulou tele le mea o le le malamalama pe a ganu mai. Ia ae a faa-Samoa foi ua ka le malamalama ai foi. A, tāua tele le toe foi mai, toe faataua lau gagana. Ia alaga ola mai Samoa ma faapena ona aoga i Samoa, tuputupu ae, ia pe na o le 2 tausaga, ia ua le, ta te faa-Samoa atu a ua le malamalama i le faa-Samoa. A, ia ae soia ia. Pei la o le uiga o le tala po o le uiga o faga le taimi na tou mua atu agai i ai. E i ai le taimi e faapea ai le tagata e pule lava le tagata ia i lona ola. A, pule lava le tagata ia i lona olaga faalea, it's up to the person i le faatamoeina o lona soifua ma lona ola. O se mea na na tuuina atu e le Atua i totonu o le tagata e faapena ona faia o lona loto faitalia. A, o le loto faitalia o le tagata. But o le mea le ona au lau tautalaga faapea i le itu lea, e toe tulimatai lava ma toe kepa taulai i totonu o si o tatou atunuu o Samoa, aemaise i tatou Samoa o lo o malamalama i le gagana o lo o faapena ona ou tautala atu i ai. Toatele o nisi faalea matou te talatalanoa, a, Samoa foi ia ae e le malamalama i le gagana Samoa. E i ai la nisi o taimi e faapea mai ai latou ia te au, e le mafai ona e talanoa faa-Igilisi mai. A, na ou toe faamanatu laia lea ia te i latou. Atu, o le, o le polokalame, o le polokalame mo tagata o si ou atunuu, o lau gagana. A, afai e te le malamalama i le faa-Samoa, e le mafai ona aumai oe, oe toatasi po o tou toalua po o le toatolu, e aumai ina ia faapena ona taofi ai le talanoa au i le gagana au i si ou atunuu o Samoa. A, ia but, e i ai le taimi e faapena ona pipii atu ai i le gagana Igilisi. A, ia, koneti agai i ai i le itu lena. Ia afai e leai, ia vaai ane se isi e faapena ona tago e faaliliu ane ia te oe pe faaliliu ifo ia te oe ina ia e malamalama ai. A, so e viia tama, so a o le taua lea ia te i tatou. Aisea? Leaga e toatele foi nisi o failauga o nisi foi atunuu o lo o faapena ona latou fesootai i le gagana lea Igilisi. A, ia lea ua tatou molimauina, ia o lo o faapena ona tatou faalogologo i le tele foi o nisi o polokalame, nisi o faifeau, nisi o failauga, ia e talanoa i le gagana Igilisi. Ia e onosai ia tatou i le tatou gagana. A, viia Tama, viia le Atua. Praise the Almighty God. O le manatu autu o le afiafi lenei, o le a foi? O Iesu Keriso le tali. O Iesu Keriso le tali. Ia ou te lagona faalea a tatou toe foi mai ai o lo o taatia foi ma le tatou tusi faitau. O le tusi lea a Mataio le mataupu e 11 a le fuaiupu e 28 agai le 30 a. O lena mataupu e le faapea e fou ia te oe i lau faafofogaaga. E i ai foi le taimi sa faapena ona ou faamalosi agai i ai e faatatau i le mataupu lea. Ia a o lea ua toe foi mai ai lava ona e silisili ala o le Atua. Praise God. E tele foi la o taimi e te faalogologo ai foi e le na whaga le nisi o failauga latou te laugaina. Ma e le gata i lena latou te aotauina. So e le fou la. Ah, a le uiga o le faamatalaga, a o le faafetai i le Atua, e fou lava le upu a le Atua i aso uma. Praise the Almighty God. E fou lava le upu a le Atua i aso uma. So o le faafetai lea i lo tatou Atua. Viia le Alii. La tatou aga i le upu a le Atua. La tatou aga i le upu a le Atua i lenei afiafi. Afai e puupua se feau mo i tatou, let it be. Galue pea le agaga o paia o le Atua ma faapena ona toe fafagu mai ia te i tatou le mea o lo o finagalo le Atua e kiliva agai i ai lana feau. Praise God. Ia e usi lau faafofoga o le au faitauina. O le Mataio, Mataio o le mataupu e 11, amata lau faitau i le fuaiupu e 28 se i faaiuina lena mataupu, pe faagata mo le fuaiupu e 30. Praise God, usi le faafofoga o le au faitauina, ia outou omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi ia malōlō ai outou. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o au le agamalu ma le loto maulalo, ona maua lea e outou o le malōlōga mo outou agaga, auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Faamanuia mai le Atua i o tatou loto, ina ua faapena ona tatou faitauina Lana Afioga Paia. Tatou aga i luma o le Atua i se tatalo. Tama le Alii e, ana atu lau fanau ia te oe. Faafetai tele mo lau upu o matou faitauina. Agaga Paia lau faauuga mamana i luga ia te i matou. Lord, tatala le matou faalogo ia te oe. Tatala le Alii o matou loto i lau upu, ia sunu'i ai e oe le Alii e lau pelu. Ina ia aga i matou i le salamo ia te oe, aga mai matou ia te oe, tepa taula'i ia te oe, fai mea faalogo ia te oe, naunau o matou loto ia te oe, Keriso Iesu. Viia lau afio le Alii e. Galue mai a oe le Alii e i o matou loto ia te i matou le mafaufau. E mafai na lafo tuina i matou le Alii e le lagona o le tagata, ae faapena ona sulu atu ia te oe. Fia ola atu ia te oe. Viia oe lo matou Alii. Holy Spirit, taitai oe, fetalai oe, faiaoga mai oe. Lau faauuga mana foi i luga o lau meafaigaluega e faatauvaa. Faaaogaina e lau afio aunoa ma oe Iesu. E le mafai, le mafai. Matou te le mafaia se mea. E viia lava oe e le aunoa. Tama o le tatalo lea. Tuuina atu ia te oe, siitia ia te oe. Ona o oe Keriso Iesu e ala atu ai lenei tatalo. Amene. Amene. Amene ma amene. Viia le Atua, viia le Alii. Fai mai le manatu autu o lenei afiafi. O Iesu Keriso le tali. Praise the Almighty God. Te alo lau tala ia te oe Samoa le atunuu pele, le au uso, le au tuafafine, tuafafine a uso ma tuafafine, le gata i lea o tama ma tina. A tatou toe tepa taula'i nei i le olaga o i tatou, o tatou o tagata lolotu. Tele o taimi o faamalosi ai ia le upu a le Atua, a po o so o se taimi tatou te faafesaga'i ai, e always lava e toe faamanatu iā oe le tulaga lea. O i tatou o tagata lolotu. Mafaufau a tatou, loto a tatou, le taula i i, o tatou o tagata lolotu. Wai, na tatou feola mai totonu o lotu. O le a le ituaiga talitonuga o na e te alu ai, a la e te ola mai totonu o le lotu. Talofa iā tatou, a. O le masani la o le mafaufau a tatou, a e alu i le lotu, ua e maua lou avanoa i le Malo o le Atua. A e alu i le lotu, ua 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 nisi o tatou e tautino o tatou ua ola faaleagaga. Nisi o tatou a oo i le lotu, e faapena ona taua ua magalo o tatou agasala. Nisi o tatou a tatou oo i le lotu, na faapea laia lea ua matuu ese avega mamafa mai ia te i tatou. Nisi ua tatou oo i le lotu faapea ua suia ai o tatou olaga. Nisi ua faapea o i le lotu ua ola faaleagaga ai, nisi o i le lotu faapea ua taua ai i latou o atalii, po o afafine, po o fanau a le Atua. A, e felagulaguaʻi solo o kākou mafaufauga pe a oo nei le taimi kākou te o i le lotu. Kua tele foi la o kākou o le oo i le lotu, e oo i le lotu la e o ma le Tusi Paia. A, e ui lava la na eseese lomiga e tatou te uuina i o tatou lima, pe o lo tatou taoaoina, eseese ia ituaiga fealea aofaiga o tusi o la i totonu o le Tusi Paia ia i tatou o le a. E i ai le taimi e te uua le Tusi Paia i le gagana Samoa, e i ai le taimi e te uua le Tusi Paia i le gagana Faa-Peretania. La e te alu i le lotu, e alu ma lau Tusi Paia i le lotu. Nisi o i tatou e malamalama i le Tusi Paia, nisi o i tatou o lo o faapena ona aotauina i le Tusi Paia, nisi o i tatou o lo o faitauina le Tusi Paia, nisi o tatou e le o faitauina le Tusi Paia. A la e o i le lotu. A o le faafetai lea i lo tatou Atua. E ui la o mea o lo o faapena ona tatou faia i le lotu ma le tatou o i le lotu, ma le tatou masani i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, po o lea Aso Toonai ma lea Aso Toonai, a, leaga e le mafai ona ou fai atu o le Aso Sa ae tiai leaga e i ai le isi vaega o Aso Toonai e fai ai latou tapuaiga, a o le isi vaega o le Aso Sa, a, ia o isi vaega e oso faaogatotonu o le vaiaso a latou mafutaga, a, ia o le isi vaega e oso faa-Aso Tofi ia latou aoga Tusi Paia, le isi au vaega e oso mai le afu i le Aso Lua a latou mafutaga tatalo. Ia na uma loa laia le agasau laia le i ai nai aso e malolo. A o le uiga o le faamatalaga, e tele ina siomia i tatou i mea faaleagaga i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Praise God. Ae te iloa lau tala ia te oe, ae toe faamanatu e le Atua i le aso lenei, po o le afiafi lenei, le fetalaiga a Keriso Iesu, e toe fafagu ia te oe, fafagu ia te au. O Iesu Keriso le tali. Na e toe nofo laia lea ma e toe filiuiga i lou mafaufau faapea, Oh, o lou ke alu i le lotu, o lea ou te faia mea tau le Atua, a o le a le mea ua toe tau mai ai te au ma toe faamanatu mai ai te au e fai mai o Iesu Keriso le tali? Lona uiga o nei mea uma ou te faia e leai ma se aoga. Lona uiga o nei mea uma ou te faia, ou te le o faia mo le viiga o le Atua. Lona uiga o nei mea uma o lea ou te faia, lona uiga e pei se i atagia mai ai ou te le iloa Iesu a. Talofa ia tatou a. Ae toe fafagu le upu a le Atua, ma toe faamanatu le upu a le Atua, ma toe taulogologo le upu a le Atua i fetalaiga a Keriso Iesu. Fai mai lana upu o le lafo, se i tulou a, o le a toe faitau atu a mai. Ia outou ua omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o au le agamalū ma le loto maulalo, ona maua lea e outou o le malōlōga mo outou agaga. Auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Praise God. Matagofie tele fetalaiga o le tatou Alii Faaola. A. Fetalai la le tatou Alii e moni ua silia ma le 2000 tausaga talu ona fetalai. A o le mea matautia e oo mai i le aso la ia ia le a, le ola i totonu o le Afioga lea a Keriso Iesu po o lana upu lea o lea lafo. E oo mai i le aso o lo o i ai le authority i totonu, o lo o i ai le mana i totonu o lana upu. Praise God. Na o le pau la le mea a tatou e fai, o le tatou nofo filemu, faamau lelei o a tatou fuspa, ma faapena ona tatala le tatou faalogo i le Alii. Ah, tatala i le Atua le tatou faalogo. For this, whaanga le moment ia te i tatou. Whaanga le, for this moment, ina ia faapena ona tatou faataga i ai le Atua i totonu i o tatou loto. Ku le tagata ma faapena ona tatala lona loto ma fai atu, Lord, afio mai oe. Fetalai mai oe, saunoa mai oe. O le a le mea lea e te finagalo e te fia fetalai mai ai ia te au? Praise God. Gautia tele. Why? Tele o tausaga na tatou o i le lotu. Tele o tausaga o tatou mafuta i totonu o lotu. Ae ona o le mea o lea e tupu ia te i tatou, o lea lava ea tatou te pologa i totonu o lotu. E le o saoloto tatou i totonu o lotu, o lo o mafatia tatou i totonu o lotu. E le gata i lea, o lo o olo palaina nisi o tatou i lalo e mafua mai o le lotu. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. A o le faafetai lea i lo tatou Atua. Samoa le atunuu pele. Viia le Alii, taua tele ia te i tatou ia le itu lea. E i ai le taimi e te le fia faalogo ai. E i ai le taimi e te musu ai lau faalogo. Why? Leaga e tele fiafia pe a oo ina faasao tatou e le upu a le Atua. A oo le taimi e faasao tatou e le upu a le Atua, tatou te le fia faalogo ai. Leaga e le se isi e fia faalogo i se okeniaga. E leai se isi e fia faalogo i se faatonuga. Pau le mea e fia faalogo ai tatou, na o mea tatou te fia faalogologo i ai. Ae le fia faalogo se isi i se aoaiga, e le fia faalogo se isi i se faatonuga. E manao tatou ia faalogo tatou i le mea e faapena ona suamalie le tatou faalogo. Faalogo tatou i le Atua. O ala o le Atua e sili atu ala o le Atua nai lo ala o le tagata. Praise God. Matautia ia o le fetalaiga lea Iesu o le au tomua atu ai i le itu lea. E le taimi e te fiu e faitau le Tusi Paia, leai ma se tagata e faapea ona fetalai faapea. Pe tautala faapea, pe tautino faapea, sau ia te au e faapena ona e malolo ai. Sau ia te au ma faaoao mai ia te au, fesuiai ka avega ma faapena ona matuu mai le avega na ou te tago e amo lau avega, ae avatu lau avega ia te oe mama. Leai ma se tagata i totonu o le Tusi Paia na faapea le lafoina o ana faamatalaga. Ke fiu e faitau totonu o le Tusi Paia, leai ma se isi na lafo faapea sana faamatalaga. E oo i le upu na fetalai ai Keriso Iesu fai mai, e le sao atu se isi i le Tama pe a le ui mai ia te au, leai ia ma se isi na lafoa se upu faapena. O i e atagia mai ai le authority o la e taatia ia Keriso Iesu. Matautia tele, wai, leaga o ia e le gata o ia o le auala, o ia o le upu moni, a o ia foi o lo o taatia ai le ola. Viia le Atua a tatou lea ua masani le o i le lotu. Ko tele o nisi o tatou la toe fai atu nei. Ko tele nisi o tatou e o i le lotu a la e mafatia i lotu. Fia tausaga o e mafatia, fia tausaga o e pologa, fia tausaga o e atugalu i totonu o lotu. Fia tausaga o ngai ke ola mativa i totonu o le lotu. Ngai ke mativa i totonu o le lotu. Ah, talofa ia tatou. Masae le sikanga koe masae le sikanga. Talofa ia tatou. Ngai koe tuufesili la ia lea, o le a le mea le lotu o ngai fai mo oe. Praise the Almighty God. Nisi o tatou la e fesoasoani ai le lotu, o nisi o tatou e le o fesoasoani i ai se lotu. Nisi o tatou sese le mauti la e fesoasoani ai le lotu ia te oe. Avatu e le fesoasoani ia te oe ina ia faapena ona atili e aga nofo oe i i ma lou aiga i i ma avea ai oe e member o le lotu lea. A o se upu o le aotauina o oe e le saolotoga mai le Atua, e oti atoa lava le mea. Talofa ia tatou ua e nisi o outou o lea e faalogologo mai. Le tou te lagonaina lea le tuualalo lea alu atu. Le tou te lagonaina le upu lea alu atu. Wai leaga o le upu e ola ai tatou. Toatele nisi o tatou, se i tulou ua a. Nisi o tatou, lea lava e faapena ona, muamua, ua le aooga ai le fanau. Ua le lava le faasoa. E mafua mai i se a? Tumagalotu lea. Le gata i lea, o nisi o tatou o lo o i ai avega mamafa tu i totonu ia te i tatou, e le o malamalama ai le lotu. A oo se taimi foi lele e te taumafai e share atu le faafitauli i se tagata lotu, e uma aega, e toe alu le tagata lea toe tau i le isi tagata toe faitatala ane i o. O lea e te alu atu faalea o tagata o le lotu e faapena ona e trust ina, ke loa lau tala ia te oe. Nisi o tatou, a, nisi o lotu, e matua e le trust ina ni tagata o le lotu. E sili iā oe lou trust o se tagata e le iloa oe nai lou tagata o le lotu. Aisea? Malosi o le faitatala o la i totonu o lotu. A, e faaleiloga. Le gata i lena ae alu atu ma sau avega mamafa e matuu atu i o, ae muamua a judge oe, muamua a faamasino muamua oe. Suesue ma faapea ma faapea ma faapea. A, talofa ia tatou a. Nisi o tatou se i tulou a, ae alu atu nei foi a i le lotu. Le maua ai nisi o tatou. Ae alu atu nei foi a le faataitaiga e faapenei. Ae alu atu nei a faagale ua fia mafutaga tatalo e alu ai, tatalo ia le faifeau ia te oe ma le mafutaga ia te oe i lou mai ma faamalolo lou mai. Uma aega koe vaai mai lea ke alu atu i taimi o outer call koe fai le tatalo mo oe feaga le ua pei se i ua alu age a 2 masina 3 masina e le o malolo lou mai a i le tatalo a lakou le fai. E ke iloa la le upu a lakou o la e fai fai mai na nofo la ia le tuuaiga mai ka ita fai mo ka ita ua leai so ka faatuatua. O le leai o sou faatuatua, faatuatua i le Atua. O le mea na le na le malolo lou mai ona e te le faatuatua. Ia na te i lea e otegia matutu ta ita. A, talofa ia tatou, a. A le uiga o le faamatalaga, e faaleiloga o nisi na o mea o lo avea o se avega mamafa tu ia te i tatou. A o le masani lea o tatou lea i le lotu, te iloa le mea ua fai ma ufiufi ia te i tatou, a, salu i lalo o le kapeta, o le itu le upu lea e tele na lafo e tatou, a. Ia, tuu ia le tagata mo ona mafaufauga, leaga ua alu i le lotu ona o le Atua. Leaga ua alu i le lotu o ke alu, o ke alu i le Atua. Ave lou loto i le Atua. Leai, e i ai le taua o le Ekalesia faamolemole. E i ai le taua o le uso, o le tuafafine ma le tuagane le totonu o le Ekalesia. E i ai le taua o i latou nei. Talofa ia tatou a. A o le uiga o le faamatalaga, o mea nei o lea e faapena ona matua olo palaina ai tatou i lalo. Mea tonu lava lea o lea e fetalai ai Keriso Iesu i i. Praise God. Omai ia te au. Viia le Atua, ese ma le matagofie. Tatou taula le tatou faalogo i le Atua. Fai mai le fetalaiga a Iesu Keriso, o tatou e oo ia te ia. Tatou o ia Iesu. E i ai le taimi e faapena ona tutū, feaga le tutū i tatou ma tatou fai mea vaavaai. Ua amata le au faa-Peretania faapea, ua amata ona torn tatou i between mea tau o le lotu ma Keriso Iesu. Ua amata ona torn ai tatou i ina. Ua tatou le iloa po o fea le mea o le a tatou o i ai. A, aisea, le focus tatou i le lotu, a ua faapena pe, pe, le tilotilo mai, ae fai ma togi le tatou ulu faapea ia Iesu. A, talofa ia tatou, a. Ae o le mea la lea o lea e tupu, toe faamalosi atu ia te oe, lea la e taatia ai le manatu autu o le afiafi lenei, po o le aso lenei. O Iesu Keriso le tali. O le a le ituaiga faafitauli o na ia te oe, o le a le ituaiga nenefu o na i ai oe, po o lou tauaso faaleagaga, po o lou pipili faaleagaga, po o le ma'i o na ia te oe, po o le a le ituaiga atugalu o na i ai oe, o le a le ituaiga faafitauli na ia te oe, ke iloa lau tala ia te oe, o Iesu Keriso le tali. E oo i faafesili o lo o taatitia ia te oe, o Iesu Keriso le tali. Praise God. O le mea lea ua matele i ai tatou, o le upu lea, sau i le lotu. Sau i le lotu. Leai, aua e te alu i se lotu. Aua e te alu i le lotu. Aua ne i e alu i se lotu. Aua e te alu i le lotu. Aua e te alu ma lou avega i o i le lotu. Aua e te alu ma ou faafitauli e ave i le lotu. Alu ma ou faafitauli ma mea o lo o pologa ai oe, mafatia ai oe, alu sao ai ia Keriso Iesu. Na e toe tuufesili laia lea i lou mafaufau. Solo le fai mai le alii lea, aua toe alu se lotu. Ae lona uiga la e faafefea la tatou le lotu faaolaina? Talofa ia tatou, toe faalogo lelei i lau upu aga e lafo. Ae faafefea la tatou le lotu faaolaina? Leaga e le o se lotu a tatou. A oo la i le taimi e koneti ai tatou ma tatou pipii ia Keriso Iesu, na tatou malamalama laia lea o ai e ou le Ekalesia. Praise God. A leaga o le mea lea ua tupu ia tatou, ua matele ia tatou, ua matele ia au, ua matele ia matou, a ua aunoa atoa ma Keriso Iesu i totonu o tatou upu ma faamatalaga o la e lafo. Ua matele ia tatou, o au ma matou. Talofa ia tatou, a leai. Iesu Keriso, le tali o mea uma, e oo foi ai i lou mapulotu na i ai. Iesu Keriso, le tali. Praise the Almighty God. A le faafetaiga i le tatou Alii. O le toa foi lea o le tatou Alii, ma le silasila mamao foi lea o le tatou Alii. Le mafuaaga lea ona ia lafoina le faamatalaga lea, tofia nisi o tatou e tilotilo i faifeau. Ah, tofia nisi o tatou e fai mea faalogologo i faifeau. Talofa ia tatou, a. Tofia nisi o tatou e faapena ona tatou fai mea faalogologo e mau perfeka ma tatou saili. O isi o tatou, leina tatou o i lotu faapea, a, se i tulou a, mea o la e i ai faaperefekaga. Ona tatou te fia faalogologo po o le a se faaperefekaga e faatatau iā tatou. A. Ae te alu atu la i i, ae sau se faaperefekaga iā tatou, sole ese ma le manaia i lau faalogo. E encourage ai oe i luga. Ae te faalogologo ma le totoa, ae te iloa lau tala ake, a oo ina sii mai le upu o le Atua, e na te faamasinoina le faaperefekaga la e sau, e le ogatasi ma le upu a le Alii. A oo la i le taimi e aoai le upu a le Atua, pe faatonu le upu a le Atua, pe faapena ona a, pe otegia tatou e le upu a le Alii, ua tatou le fia faalogo i ai. Iivi i ai le tatou faalogo, feu i ai le faalogo ma geso ai le faalogo. Talofa ia tatou. Oh, praise the Almighty God. Why? Leaga tatou te le fia faalogo i upu e faapena ona tatou ola ai. Tatou te le fia mulimulitaʻi i ni, ni faaupuga, po o se talitonuga, po o se fetalaiga e faapena ona aveese mai ai tatou mai a i mea o lo o faapena ona tatou mananao ai. Tatou te le fia o ese mai ai. Aisea, o nisi o tatou sumalie ia tatou. Ae aua ne i galo ia tatou e faaleiloga la e ona i luma o le Atua. Talofa ia tatou, ae taua tele, Samoa le atunuu pele. E i ai la le taimi e faapena ona au le upu a le Atua e au le au faaolaina. A. A i ai foi la le taimi e au le upu a le Atua e au foi i le au le faaolaina. Ia i latou o la e tau aso faaleagaga. E oo foi i nisi o i latou ua pupula faaleagaga, ia a o la e le iloa i totonu o le lotu. Talofa ia tatou. A. Praise God. A o le faafetai la lea i le Alii i le toe fagufagu mai ia te i tatou o Iesu Keriso le tali. Le a le tali faamolemole, tali uma o lea e faafesili i ai tatou. La e taatia uma lava ma le Alii o le ola. Praise God. E amata mai lava mea e taua o le saolotoga e maua iā Iesu. Lou ulufale i le Malo o le Atua, ola iā Iesu. Praise God. O le upu a le Atua e maua iā Iesu. O le olaga o tatou e ola i lea aso ma lea aso ma lea aso e maua iā Iesu. Praise God. E oo a le tali o lou mai, o la e maua i Iesu. E oo ai i lou mativa na i ai, o la iā Iesu. Talofa iā tatou. E oo ai i le leai o sou faatuatua, la e taatia iā Iesu. Praise the Lord. E oo ai i lou fia maua o le manuia, la e taatia iā Iesu. E oo ai i faafitauli e le oo i ai se malamalamaaga o se tasi, la e taatia iā Iesu. E oo ai i mea lilo e le iloa e se tasi, o lea e te tauavea, la iloa uma ma silafia e Iesu. O mea uma, Samoa le atunuu pele, o le tali o mea uma o lo o taatia iā Iesu. Praise the Almighty God. A ia faapena ona aotauina i tatou ina ia o tatou malamalama tatou te o iā Iesu. O le mea la ua tupu iā tatou, ua tele na fai atu, sau i le lotu, sau i le matou lotu, sau i i, ou te invite mai oe i le matou lotu. Kou fia nisi o tatou faalogo le upu ou te tago e invite mai oe i le matou lotu. Ko fia nisi o tatou e lafoa le upu e faapea, invite oe ke sau ke faalogologo i le afioga a Iesu. O ke invite oe ke sau ke faalogologo i le upu a Iesu. O ke invite oe ke sau iā Iesu. Talofa iā tatou a. Praise the Almighty God. A o ia ngā o lea, taatia ai mea uma. Praise the Lord. O ia foi lena e maua ai foi lea le saolotoga moni. Le faaolataga o le taatia ai. A e fia malamalama i le ekalesia, e te maua iā Iesu. A e fia malamalama i se faifeau, e te maua iā Iesu. A e fia malamalama i se tofiga i totonu o le lotu, e maua iā Iesu. Wai, leaga o ia o le faavae o le ekalesia, o ia o le ao o le ekalesia. O le ola faaleagaga e te maua iā Iesu. O lou ola lea e te ola i le tino, e tavavae e Iesu. O le faafouina o oe, e te maua iā Iesu. E te fiu e sue i totonu o le lotu, e te le maua i se lotu. Te fiu e te sue i se faifeau, e te le maua i se faifeau. Na o Iesu lava le tali o mea uma. Le sue e tatou. Praise the Almighty God. Talofa ia tatou a. Leitio foi a le upu o le tagata lenei o Mose matautia tele a. A tatou toe foi nei i luma o le tusi lea a Kenese, ma faapena ona tatou toe faitau le talaaga o le tagata lea o Mose, e te fiu e faitau, po o gafea le, le, le migoi a Mose, na iloa ai e Mose Iesu Keriso. Ae peitai ane ina ua toe faapena ona toe faafolau mai ia tusitusiga i totonu o le Ekalesia, o i ina na amata ai ona tatou malamalama, so lea na feoai faatasi mai ai Iesu ma Mose i o. Ae leaga e le o faamatalaina i totonu o le feagaiga tuai, a o lea ua faamatalaina mai totonu a tusitusiga e ave i totonu o le Ekalesia. Talofa ia tatou ua. Fai mai a isi tusitusiga a le aposetolo o Paulo. Fai mai ngā ia, o le, map, o le, o le papa lena. Le papa lena na mulimuli ia lakou. Lea na tā e Mose. Lea na toe faatogo e le Atua Mose e fetalai le papa. Ae sau Mose e ita Mose i le nuu, sau ma sasa le papa. Ae fai mai la ia le upu a le aposetolo o Paulo, fai mai ea, o le papa lena o Keriso Iesu lena na mulimuli ia te i lakou. Praise the Almighty God, matautia tele. Ah. Ae uma na faafesagai le Atua ma Mose, fai mai le faatonuga a Mose po o le upu a Mose po o le, a, faiga le, le loto o Mose na fai atu i luma o le Atua, Lord, te le Atua, se ou te fia vaai ia te oe. Ou te fia vaai ia te oe, ou te fia maimoa ia te oe. Se i faauka i ai matautia tele, a. Ae fai mai le upu a le Atua, e le se tagata e pula mai ia te au ma ola pea. Ae fai mai, ae ona o lea, ona o lou manaoga. A oo taimi o ke pasi atu ia te oe, aua e te pula mai ia te au. Se i vagana ua ou fai atu ia te oe ke pula mai, na e pula mai la ia lea. Praise God, matautia tele Samoa le atunuu pele, a. Ia na uma lea, faalafi e le Atua i lalo o le vaimaa foi lea, a. Ae pasi le Atua ae fai mai le upu a le Atua ia Mose, Mose, vaai mai loa ia te au. O le a le mea na iloa e Mose? Fai mai na tilotilo atu Mose, o na iloa le papatua o le Atua. Praise the Almighty God. Ae uma fai le tautinoga i fea tonu o le mataupu e 11 o le tusi o Eperu, fai mai e a le upu a Mose o lo o taatia ia i ina. Fai mai e ui ina ia te ia le tamaoaiga o Aikupito, ae le i filifili e faapena ona, fai mai na te le i filifili i ai, ae na filifili o ia e tiga faatasi ma tagata o le Atua. Aisea? Fai mai na ona iloa le manuia o lo o taatia ia Keriso Iesu. Praise the Almighty God. Ae le iloa e tatou po o agafea na vaai ai Mose ia Iesu. Ae peitai ane e toe faamatala le Tusi Paia, e matautia kia le Samoa le atunuu pele. Praise the Almighty God. O le mea la na na mulimulitai ai le tagata nei o Mose, a, i se faauka ia o le tagata na taitaia mai ia le fanauga o Isaraelu. Praise God. E le nisi o kākou, e fai mai nisi o kākou, e le toe au mai vavega na i le aso, talofa iā kākou. A e fia manao i se vavega, e te maua iā Iesu. A e manao se faaperefekaga, e te maua iā Iesu Keriso. Praise the Almighty God. Praise God. Alu iā Iesu Keriso, ua na o Iesu e i ai le tali. Ke fiu e ke alu i le faifeau. Pau le mea e ke maua i o le faifeau se i kulou a, aunoa la ma le faifeau e ola makaʻu i le Alii. Aunoa ma le faifeau o lo o galue i ai le Atua, o le matautia la lea. Pei ona ou fai atu ia te oe. A e fia malamalama i le Ekalesia, alu ia Iesu. Leaga o ia o le faavae o le Ekalesia, o ia o le ao o le Ekalesia, o lona tino o le Ekalesia lea. Praise God. O i latou uma la ua faapena ona feliuaina Iesu lo latou ola. O le matautia la lena o le mea la e taatia ai le upu o le Alii. Ah, praise God. Aisea? O mea uma e reflect i ai le olaga o tagata, e maua uma iā Keriso Iesu. E oo ai lou ola faaleagaga Samoa le atunuu pele, o Iesu Keriso e ke maua ai. Ke le maua se talitonuga se lotu, lea la ua toe faamatala atu nei iā tatou. Ah, praise God. Ke iloa le mea la na tupu i o i Samoa. Ah, ka toe kepa taula'i i o i Samoa. O le mea o lea e tupu i taunuuga o Talalelei ia na ala atu le faamisionale i o i Samoa, o lotu ia na taunuu atu i o, la e tala'i e le lotu latou lava ia le talitonuga e latou lava ia. Alu atu lava le lama o sa, tala'i ana le lama o sa. Alu atu le Metotisi, tala'i ana le Metotisi. Taunuu atu le Katoliko, talanoa lava Katoliko na o latou. Talofa ia tatou a. Taunuu atu a ma le a, ma le Mamoga, e talanoa lava na o latou a. A o le fesili, o fea o i ai Iesu Keriso? Talofa ia tatou. Praise the Almighty God. O le faamai la lea, lea la ua faapena ona tulioso faafaamai ai a faapea i totonu o Samoa. E talanoa mea na o latou lotu a, o le matou lotu lea, o matou, matou na mua i malae. O le lotu lea a le tatou aiga, o i, o i, o i. Fesili, fea o i ai Iesu Keriso faamolemole? Praise the Almighty God. Why? Na latou talaia a latou lava talitonuga. Talofa ia tatou. A, a o i, lea faatoa tei ai tatou i sole, e ese lava le mea lea e vavao ai tatou. E ese lava le mea lea e taatia ai le finagalo o le Atua, ae ese lava le mea lea e vavao ai tatou. E ese lava le mea lea e pisi ai tatou. E ese lava le mea lea e vevesi ai tatou. Oi, o lea e fai mai le upu a le Atua, ia tatou fealofani. Oi, e fealofani le mea sese ma le isi mea sese. Oi, e fealofani, e manao outou e aumai le upu a le Atua e faafealofani ma le mea sese. Talofa ia tatou, e leai, e fiu e, te fiu e tau faapipii mea na e lua. Praise the Almighty God, e gauai i le mea o lo o faapena ona tu ma lealea, a o le upu moni a le Atua. Praise God, le mea o lo o i ai Iesu Keriso, e ifo i ai le Ekalesia ia te ia. Praise God. A o le faafetaiga a le tatou Atua, ke fiu e sue i le lotu, Samoa le atunuu pele, e ke fiu e sue i se faifeau. Ke le maua ai. Praise God. E ke alu atu i le faifeau, se i tulou a, e ke alu atu i le faifeau, ae na o le faiga o ou tala i le faifeau. A lea la fai mai sole, ae faafefea la matou ia faifeau faaolaina, le koneti agai le Atua. Talofa ia tatou, toe faalogologo faalelei. Tatala faalelei lau faalogo. Lea la vave lou oso i le conclusion, ae le tatala faalogo faalelei. Talofa ia tatou, faamau lou fusipau, aua e te makelekele. Praise the Almighty God. O mea uma taula ia Iesu Keriso. Le feliuaiga o le olaga o le tagata e maua ia Iesu Keriso. Praise God. E oo i le kilivaga o le feau a le Atua e te maua ia Keriso Iesu. E oo i vavega e te faia o Keriso Iesu e auala mai ai. Praise God. O a mea e talanoa ai, o mea e viia ai le Atua, mea tatou te faia i le Atua, e faaauala uma mai a mea uma iā Keriso Iesu. Praise God. A o le mea ua tupu iā tatou, ua masani tatou i le aotauina i le poto salalau o le tagata. Ua masani tatou ua tumu le tatou mafaufau ma le gaogaosa o tatou mafaufau ma o tatou loto ona o a, o mea faapena ona tuu mai e le tagata ia te tatou. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. O le mea la ngā lenga, a oo loa la le taimi e faapupulaina ai e le Atua mata o le tagata, tatala e le Atua le faalogo. Ua e vaai tau lau vaai i le Atua, ua e faalogo, ua e lagona le Atua. Faamatamata lea o oe e le Atua o le mea o la e tupu. Talofa ia tatou. Ae toe kilia ane le tatou vaai, e faaleiloga le o lo o taitaia soloa faapea tagata. Talofa ia tatou a. A o ai la e taitaia? La e taitai e le alii o le lalolagi. Praise the Almighty God. E le mafai ona lafi mai tua i o. E fiu le alii o le lalolagi e faalafi solo ana galuega i tua i o, ae faapena ona e faailo, faailo mai ai e le alii i luga. E magu mai ai i luga. Talofa ia tatou a. Samoa le atunuu pele, o Iesu Keriso le tali. Kofia nisi o tatou lea la koe fofola manino a. Kofia nisi o tatou ua faapena ona musu e toe o i le lotu. Ko tele nisi o tatou ua le toe fia o i le lotu. Wai, o nisi o tatou, lea ua amata na faalogo, se i tulou a, e i ai polokalame faapenei. Lea ua amata na e faalogo i polokalame faapenei. Lea ua e faalogologo. Sale, o nisi o tatou, o le mea tonu lava lea lea na ou suea. Nisi o tatou e tautino faapena. Na sao lava lou mafaufau, o le mea tonu lava lea, o lea a lea ou te tilotilo i le matou lotu, a lea ou te tago faafesili foi le va sole, a se ese lava le mea lea e fai, se e le o tau lou loto leaga le, aisea, leaga o oe la e te saili. O oe la e te vaai, ae galo ia te oe, e le o oe, o le Atua la e saili mai ia te oe. Leaga e fai mai le upu o le Alii, e leai ma se isi o tatou e saili i le Atua, a o le Atua e saili mai le tagata. A oo la i le taimi e saili mai le Atua i le tagata, e taitaiina la e le Atua le tagata, e toe taitai e le Atua i le mea o la e finagalo le Atua e taitai agai i ai le tagata, ina ia pupula mata o le tagata i mea o lo o faapena ona faia e le Atua ma mea e le o galue mai ai le Atua. Praise the Almighty God. E Samoa le atunuu pele, se aveese le ia le mafaufau lea tatou fai mai o tatou o le atunuu taliola. Se aveese le mafaufau lea ia tatou fai mai ua tatou iloa le Atua. Aveese le mafaufau lea ia tatou mai ua tatou iloa Iesu Keriso. Aveese le mafaufau lea mai ia tatou fai mai ua tatou iloa le Tusi Paia. Faailoiloga Samoa le atunuu pele, o mea na e tau o le loto feke ma le faamaualuga i luma o le Atua. E oo i le aposetolo o Paulo fai mai lana upu, se auē le loloto o le Afioga a le Atua e le mafai ona masue sueina. Praise the Almighty God. Na oo i le aposetolo o Paulo na, na mapuea ai. Talofa ia tatou, mapuea i le a fai mai loloto o le finagalo o le Atua. A o mea na faaali ai e le Atua, o mea na faapupula ai e le Atua, o mea na aotauina ai e le Atua. Fai mai lana tala, matua loloto tele. Loloto tele e le mafai ona masuesueina. Talofa ia tatou a. Oi a lea ua fai mai tatou Samoa ua tatou malamalama i le Tusi Paia. Talofa ia tatou. Lona uiga la ua sili atu la tatou nai lo le galue hoai a le Agaga Paia sa galue i le aposetolo o Paulo. A. A o le tagata fai mai a, o le ipu filifilia a le Atua e momoliina le a, le upu po o le talalelei i luma o tupu Isaraelu faapea ifo ma nuu ese. Oi, a lea ua fai mai tatou e a sili atu le tatou poto le poto o le aposetolo o Paulo. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Mea uma le saili agai i ai tatou le taatia uma ia Iesu Keriso, a o le mea ua tupu ia te i tatou. Ua le maua i latou o e mafai ona taitaiina oe ia Keriso Iesu. Praise the Almighty God. Ua toaikiiki i latou o e faapena ona auina mai e le Atua, e faapena ona auina atu ia te outou, e toe taitaiina mai outou e taitai ia Iesu Keriso. Talofa ia tatou a. A o le mea na o lea ua tupu nei i ona po nei. Praise God. Leitioa a le fetalaiga a Iesu Keriso, fai mai a lana upu, tilotilo ma outou vaavaai. Ua sinasiga le saito e utiuti i le aufaigaluega. Ia, o lea e te tilotilo, o lea tatou te molimauina, o tele aoga Tusi Paia, tele aoga faafaifeau, ua toatele faifeau. Ua tele gaua'i faifeau. Taatia ia isi gagana, o lea ou te talanoa i le tatou gagana, tatou Samoa. Ae toe maimoa nei i totonu o Samoa, e fia aoga faifeau, faafaifeau la i o i Samoa. Fia aoga faatusi paia la e taatitia ai, e oo ai i totonu o atunuu nei tatou te i ai. Tofia i latou o e fai mai e taua i latou o faiaoga a le Tusi Paia, ma i latou o faapena ona faagasolo a latou polokalame ma aotauina tagata i le Tusi Paia, ma faapena ona discipleship ia tagata. Koe fesili, tofia, matua tele gaua'i lava. A o le fesili, a o le a le mea ua le taitaiina ai le tagata ia Iesu? Leaga o le motive la e taatia i le mafaufau. A aotauina oe i i, o oe e belong i i. Talofa ia tatou a. A o ka uiga oe i le aoga faafaifeau lea, o le tofi faifeau a oe, o le tapenaina o lou olaga, o oe e patino i i e te le patino i o. Oi, a o fea e patino i ai, o fea e patino i ai le Ekalesia faamolemole? Fea mea e ao ona patino i ai le tagata? Man doesn't belong to man. O le man belongs to Jesus Christ, belongs to God. E patino i le Atua ia le tagata. Aisea? Leaga o le tagata o le palealii o galuega a le Atua. A o le a le mea a tatou lea ua fai? Faasese. Aisea? Lea ua toatele mea e tau o lua tofeai. Tele mea e tau o se, tele mea e tau o perfeka pelo. Talofa ia tatou, a. Praise the Almighty God. Ua toatele gauā. Talofa ia tatou. Ne i te i ua faapea tatou e fou i le taimi lenei. Leai, a ua leva ona talanoa mai ai le Tusi Paia. Na oo lava i le taimi o Iesu Keriso. Na oo lava i le taimi o le au aposetolo, la e folau mai ai le Ekalesia. A la e ua on mai i totonu o le Tusi Paia. A e oo lava i le gataaga o mea uma, la e tautalagia i totonu o le Tusi Paia. Lea ua oo i ona po nei, lea e atagia mai ai i le taimi lenei. Ae ona o le mea o lea ua tupu le mafaufau o tatou, mea e tau o le a le stubbornness o le mafaufau, po o le maaa o tatou loto i luma o le Atua. Aisea? Leaga tatou te le fia faalogologo ae otegia tatou e le Atua. Tatou te le fia faalogologo pe a faatonu tatou. Aisea? E molimauina i le natura o le Samoa. Tatou, tatou i le olaga i le tino foi a lele, se pe manaia manaia lava sau mea o la e fai se i tulou a, a. A oo nei lava i le taimi e sasi ai sau mea e fai, a oo nei i le taimi e otegia ai ia nisi o tatou, e le fia faalogo i se otegiaga o la e sau. Pau lava le ituaiga mea otegia mai, otegia soo, otegia soo. A, ua fai mai soo, fai mai soo, otegia soo, otegia le ao, otegia le po. A, le po, le po, le ao, le po, le ao. Ua oo lava i le taimi e ala ai otegia, na o le otegia, otegia, otegia. Ae leai na otegia, ona o lata mea o la e fai o la e sese. A la e tau mumu ai ka ika. A, o nisi o tatou e faapena. A oo loa i le taimi e vaai lava le alu atu o le upu a le Atua, te i lava ua le fia faalogo ai. Se ua kiga foi taliga, se fai mai soo, lauga soo faapela, ua kiga taliga, kiga taliga, kiga taliga. Ae faaleiloga ia tatou a, ua tatou tago teena le Atua i le isi itu. Praise the Almighty God. A la e faapea tatou, leai, o le saoga lava lea o le mea o lea e tupu. Talofa ia tatou. Ae fai mai le fetalaiga a Iesu Keriso, Omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, omai ia te au. Ke iloa le mea ua tupu ia tatou, leai ona tatou le iloa, o lea tatou te tigaina ma mafatia, leaga o lea e taula le mafaufau o tagata i le lotu. La e tilotilo i totonu o le lotu. A la e te iloa, la e i totonu o lou loto, e i ai le mea o lea e tupu i i. Ae a oo i le taimi e faaea ou fofoga ma e te pataula'i i le Atua, e tau la lau faalogo i le Alii. Ke iloa, e te toe te'i ia i ina. E te toe tepa taula'i i ina. Ola se avega o na e te a mamafa-tu ai, o na e te gaulua ai i kona. O nisi o tatou, ua piʻo ia le tua i ina. Talofa ia tatou, ua tua piʻo ia isi i ina. Ae ona e faigata lea, leaga e faigata mea e tau o le malualii. Faigata mea e tau o le pride, faigata mea e tau o le va fealoai, faigata mo le mea o le a, le faaaloalo faavalevalea. O le upu tuusao o le upu na. Talofa ia tatou. Aisea? Leaga ua aotauina tatou i le mentality o tatou mafaufau e ave uma le faamuamua o tatou i faifeau. O faifeau e taua i latou moa o sui vaaia o le Atua i luga o le fogaeleele lenei. Ma faapena ona, o le barrier la lea, o lea e tele na afatia ai tatou. Ona o le mea lea o le kepa taula'i, ia leaga e faigata, ia e tusa lava pe tatou te iloa le mea sese a le faifeau la i ai, o le Atua le faamasino. Talofa ia tatou, a! O le Atua le faamasino, pe tatou te iloa le mea sese a le faifeau la e fai. O ai o tatou? E le o tatou ni faamasinoga. O le Atua na te faamasino, ia ma atili ai lava lea na e alu e te pologa i na le faifeau. Ae te iloa, a oo na toe pupula ou maka faaleagaga, ma e alu ia Iesu Keriso, a oo na e tago lafo ia Iesu, e faapupulaina ou maka e Iesu, ma toe taitai mai oe Iesu i lana upu. Ma fai atu ia te oe, o le taatiaga lea o lou finagalo ua uma ona tusia, le mea e ao ona e faia, o le a? Tu i luga ma e sola ese mai ai. Talofa ia tatou, aua e te au faatasi ma a latou amio o la e fai. Le a faafefea ona tatou iloa pe afai tatou te le malamalama ma tepa taulai i le Alii? Praise the Almighty God. Ae ona o le mea na ua afatia ai tatou. Tau faasee laia lea o tatou e nisi o faifeau. Talofa ia tatou, ae le o faifeau uma foi. Pe ana ou fai atu ia te oe. Taua tele le tagata ua faapena ona sau ia Keriso Iesu, feliuaina i le Alii i lona olaga. Ke iloa o le tofi faifeau e mai ia Keriso Iesu. Praise the Almighty God. Iesu Keriso e aumaia le tofi o le faifeau. Iesu Keriso e aumaia le tofi o mea tau o le aposetolo. Iesu e aumaia le tofi o mea tau o le a? Me mea tau o le perfecta. O Iesu e aumaia le tofi mea tau o le fai evangelia. Iesu e aumaia le tofiga. Iesu e aumaia le tofiga. Iesu e aumaia le tofiga. A aumai la e le Alii le tofiga, e aumai ma lana upu, e taatia lana upu, e faapena ona mulimulitai ai le operating o meaalofa uma ia i totonu o le tino o Keriso. Talofa ia tatou ua. O ai e sili lona alofa i le Ekalesia? E sili Musa ai le alofa o Iesu Keriso i lana Ekalesia. Why? Leaga e le i maliu se faifeau mo se lotu. Talofa ia tatou ua. E le i nofo lava le pope ofo lona ola mo le lotu. Leai. Iesu Keriso. E le i nofonofo Maria maliu mo le lotu. Iesu Keriso. Talofa ia tatou. E le i sausau Iosefa Samita, oki mo le lotu, na maliu ai Keriso Iesu. E le i sausau Ala, oki mo le lotu. Iesu Keriso na maliu mo le Ekalesia. Praise the Almighty God. E le i sau Mohammed, maliu i se lotu. Iesu Keriso na, na maliu mo le Ekalesia. Talofa ia tatou. E le i nofonofo foi ia ia i Paula sau oki mo le lotu, na maliu ai Keriso Iesu mo le lotu. Praise the Almighty God. E te fiu e sue, e te le maua i se tagata, pe te maua mai sisi Atua ese, na o le Alii silisili ese. Iesu Keriso. A o le eseesega la le auvaega ia, ua feoki ma feoki le aualii ia. A o ai la e tu manumalo? Na o Iesu Keriso a. Faalaina i, laina mai i, na e tago la ia le faitau. O ai le o lo o soifua, o lo o soifua pea lava. Ke fiu e ke ika Samoa le atunuu pele. Ke fiu e ke tau faalimanatu. Ke aumai le perfeka, aumai le tagata tautaua, aumai le faifeau o le fesili, ua oki. Ua oki. Ia na ua oki. Fea la i ai ona ivi, se i tulou, la e maua i o le tuugamau a, a Puka i o. Sue ane ma ame la e maua, sue ane la i i, sue ane la i o. O fea la i ai, la i i. A o fea o i ai Keriso Iesu? Praise the Almighty God. La i le itu kamakau o le Tama. Talofa ia tatou. Praise God. O ia agaga, o ia e sili Musa lona alofa i le Ekalesia. Tatou te fiu e sue, Samoa le atunuu pele. E oo i ou talitonuga o ngai sue. E i le taimi e faapea ai tatou, o le a la le mea e te tautau ai fua i igoa o lotu? O le a le mea e te tautau ai fua la i igoa o matou o lotu? Talofa ia tatou, toe faalogo lelei i lau upu o na e lafo. O le a le mea ua e tautau ai matou lotu, lau lotu, lau lotu, lau faifeau, lau... Talofa ia tatou, a ua galo ia oe Keriso Iesu. A na pupula lau vaai, au lau vaai ia Iesu, e manu e te le faalimanatu. Manu e te nofonofo ma e faapea atu, o se viia le Atua. Viia le Alii, why? Leaga e te le taula i se tagata. E te le taula i se lotu, e te taula ia Keriso Iesu. E te logofie e te le o taula ia Iesu, e le o au lau vaai ia Iesu, na e gata i le lotu ma le tagata na e te lotu ai. Praise the Almighty God, na e gata i le founder o le tou lotu. Leaga o le founder o le Ekalesia o Keriso Iesu. Le na tautau i le satauro ma ligi lona toto e faatauina ai lana Ekalesia. E oo ia te ia o lo o taatia o ia o le faavae o le Ekalesia, e le manumalo i ai faitotoa o Seoli. Praise the Almighty God. A le faafetai na o le tatou Alii o Iesu Keriso le tali. Samoa le atunuu pele. O ia o le tali. Le tali o ou faafitauli. I le fesili foi o lou mafaufau, i lea lotu ma lea lotu ma lea lotu, Keriso Iesu le tali. Praise God. Koe ke pakaulai, fia lotu le ka kia i o i Samoa. Fia talitonuga le ka kia i o i Samoa. Praise the Almighty God. Ua i ai foi a nisi o le au faaolaina. Pepese mai a lakou fai mai o le au Pentekoso. Pepese mai a lakou ma talanoa mai lakou o lakou o le au evangelical, o lakou o le au apostolic. Fea o i ai Keriso Iesu. Praise the Almighty God. Talofa ia takou a. A le faafetaiga a le tatou Alii. Why? Leaga o takou ua saili i lotu. Takou la ua o i le mafaufau foi lele, o au ua ou le toe sau i le EFKS, o au la ua ou alu i o i le Metotisi. Nisi o tatou nofonofo i le Metotisi fai mai leai o au lea la ua alu i o le lotu Mamona ou te lotu ai na. Nisi o tatou nofonofo i na fai mai leai o au lea la u alu i o i le molimau i Ieova. Nisi o tatou fai mai leai o au lea la u alu i Kemusalemi. Nisi o tatou fai mai leai o au lea la u alu i o i le lotu Paha'i. Nisi o tatou fai mai leai o au lea la u alu i o i le Assembly. Nisi o tatou fai mai leai o au lea la u alu i le au aposetolo. Talofa ia tatou, ae leai ia ma se isi se i nofo, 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 nofo fai mai o au ou te fia alu iā Iesu Keriso. Talofa ia tatou ua. Praise the Almighty God. O le fesili ua, o le a, fai mai o se, lea o au te fia alu o le worship center. O au ou te fia alu i o i fea, o au te fia alu i fea, ou te fia alu i fea. A uma laia le fai mai o tatou e sao i le Malo o le Atua. Talofa ia tatou ua, e leai se isi o tatou e fia alu i Seoli, e fia oo i le Malo o le Atua. A ua galo ia tatou le auala i le Malo o le Atua o Keriso Iesu. E te le maua i sou lotu, te maua ia Keriso Iesu le auala i le manuia. Aunoa ma Keriso Iesu o Seoli lona iuga. Praise the Lord. Why? No one can pass through Jesus Christ. Only Jesus Christ alone. Praise God. Nisi o kākou. Ua put off le o nisi le lotu leaga e mafua mai ona le ituaiga mea fai lea a se i tulou ua a. Praise the Lord. Ona o le ituaiga itu lea. Tama foi lele, e vaai atu loa o oe o le tagata ulaula, oe o le tagata inupia, a, taatia ia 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 le tagata le faaolaina. O le mea la lea lea ua tupu, a, auese mai ai le au faaolaina. Faaolaina, oe le tagata faaolaina. Afai o lea e te ulaula ma e inupia, a la e te ulaula gā ma e inupia gā, e leai se mea o natia i luma o le Atua. Aua ne i e manatu o lau mea na e fai e mafai ai ona sao oe i le Malo o le Atua. Talofa ia tatou. Tusa pe ua e fai mai ua e talia Iesu Keriso. Afai o lea e te ulaula, o lea e te inupia, o le faasalaga na i luga ia te oe. Afai o na e te mulilua, o le faasalaga na i luga ia te oe. Praise God. Fai mai aisea? Lea ua e iloa le suamalie ma le vavega o le Atua i lou olaga. A o le mea a oe na e fai ua e tago ma toe faasataulo Iesu Keriso i le lalolagi. Talofa ia tatou, lea ua e tago toe proclaim ma e fai atu, o oe ua e tago ma toe faasataulo o ia. Ma tau atu ai tagata, talofa ia tatou, a. Praise the Almighty God. Na uma la i le fai mai a. Fai mai sa sili ai pe ana aua ne i e faaolaina. Sa sili ai pe ana aua ne i e iloa le upu moni a le Alii. E le gata i lena, ae fai mai koe koe a le sao i le Malo o le Atua le tagata amiotonu, o fea tu mai ai oe le tagata faalemata'u i le Alii? O tatou, ua toatele tatou faaolaina e tusi lima agai i fafo i tagata la i fafo i o. Ae leaga o le judgment o le upu o le Atua e faapena ona sau i totonu o le Ekalesia. Praise God. O le mea la na leai na kiliva la le feau a le Atua ma taaofa'i Samoa atoa, ona o le upu o le Samoa o lea lafo, fai mai o Samoa e faavae i le Atua. E le gata i lena, ae fai mai o Samoa ua malamalama i le Tusi Paia, o Samoa ua iloa le Atua, o Samoa ua iloa Keriso Iesu, o Samoa ua iloa le Agaga Paia. Mea la na o lea, sugui le upu o le Atua i totonu o si o tatou atunuu, toe fafagu ia te tatou. Leai, e le o le saoga lena faamolemole. Praise the Almighty God. A o e afua mai ai, e afua uma mai e faifeau o le talaiga lea. O i latou o lea taitai totonu o lotu taitasi o lo o faapena ona i ai i Samoa. Lea e oo mai totonu o atunuu nei. Talofa ia tatou. Ah, praise the Almighty God. Mea la lea o lea e tupu nei. A toe vaavaai la ia le nisi o tagata ia se i tulou ua le o i mainline churches e le malamalama. Nisi e o i le lotu e le malamalama mea tau o le faaolataga. Nisi e o i le lotu e le malamalama mea tau o le toe faagaufouina i la le agaga. Aisea? Leaga e le i faalogo i ai muamua. E le i faalogo ai muamua, fia tausaga o le lotu e le i faalogo ai muamua. E le i faalogo ai, a o le mea o Iesu Keriso o le puluvaga i le va o le tagata ma le Atua, po o le va o le Atua ma le tagata. E le i faalogo i ai muamua. E le i faalogo ai muamua, a o le mea o Iesu Keriso o le ala, o le upu moni, o le ola, e le i faalogo ai muamua. E oo foi la i nisi i le faitauga lea e faitau atu i le afiafi lenei, po o le itula lenei, e le malamalama i ai. O lea e fou le latou faalogo. Talofa ia tatou. O nisi, o lea e faalogologo mai luga o lenei polokalame, e fou le latou faalogo, le kilivaga o le upu o le Atua. Nisi o mea lea e faalogologo ai, e fou le latou faalogo. Ae toe tuufesili, ua leva ona lolotu, leva ona oi le lotu. Leva na mafuta i lotu, leva na mulimuli i faifeau. Ua leva. Na toe tuufesili laia lea, o le a le galuega a le faifeau lea o fai mo oe? O le a le galuega a le lotu lea o fai mo oe? Na le pau lava le mea a le toatele lea e fai mo oe, na le tatau matutu oe. Talofa ia tatou, e le gata e tatau matutu oe, tatau matutu lou toalua, tatau matutu ma lau fanau. Sau laia lea i le aoga tupulaga ma le auga tupulaga e tatau matutu e le lotu. Talofa ia tatou. Mea la na tatou te tutū mai ai, la e faapea tatou o lea tatou te feola, ae fai mai le fetalaiga a Iesu Keriso, e ui o na ia te oe le ola, ae e te le o ola o na e te oti. Talofa ia tatou a, me tau o le oti i faaleagaga. Praise the Almighty God. Aleluia. A le faafetai lea i le Alii. Mea tonu lava la lea, le iga o isi le lotu, a la e faatumauina le latou olaga o la e fai, o le inu pia, o le ulaula, o le laulau vavale, a, o le mataitu, o le moekolo, o le gaoi, o le matapeapea, o le pepelo, o le faitatala. Why? Leaga e le o taua mai e faifeau lea i luga ia te i latou. A o le mea se faamolemole, o le finagalo o le Atua, aua le toe faia e tatou amioga na. A ia amatamea mai faifeau, ia atagia mai ai Keriso Iesu i totonu o latou olaga. E le fafa i luga o le faaupuga mea e tau o le faafeagaiga, o le faafeagai a le Atua i luga o le fogaeleele. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Fai mai le upu a le Atua na faapena ona ave iā Isaraelu, ma faailoa iā Isaraelu, ma fai atu i ai, fai mai o ositaulaga, o i latou na e a, o nuku na po o fofoga na o le Atua, e faapena ona talaiga le upu o le Alii i lona nuu. Talofa ia tatou, o a mea faifeau ia e fai? Praise the Almighty God. Na le memumemu ai upu o le Tusi Paia. Talofa ia tatou. A o latou o le a, o le sifi o le ta'i i le afi. Aisea? Leaga e le isi se o latou e sao ai i le Malo o le Atua. A ua latou punutia le Malo o le Atua mo oe e te fia ulufale i ai. Praise the Almighty God. Keriso Iesu le tali. Samoa le atunuu pele, ua na o Iesu lava le tali. O oe lea se i tulou ua ai nisi o tatou o lea e maua le faasalalauga lenei. A. Na e te nofonofo i ina i lou fale, ua e fiu i mea a le lotu o la e fai. A na i ai le malamalamaaga i lou mafaufau ma lou loto, e le galue le Atua faapea. A le o mea ia e fai, o mea a tagata mea ia e fai. A la i ai le malamalamaaga o lou mafaufau. Why? Leaga e a? O la e galue le Atua i lou loto. La e galue i lou loto ma amata na faapupulaina oe. O mea ia e te vaai atu ai, e le o mea tau le Atua, o mea a tagata ia e fai. O le fesili, o le mafuaaga la na lea na nofo oe i le fale, leaga e le toe fia alu i le lotu. Ma e vaoia lou toalua ma lau fanau, aua ne i toe o nisi o tatou i le lotu. Tatou nofo i le fale. Aisea? Ua amata ona faapupula e le Atua, ae aunoa ma lou iloa, o la e galue le Atua i totonu ia te oe. Lea la ou toe fai atu ia te oe, a, se i tulou lava, e le o se faamaualuga po o se fiailoa. E le o se coincidence ia te oe lou matamata mai lenei polokalame. E te le i faapea e te tafao tafao po o te tafao tafao, sau ta feiloai faapea i luga i i. Leai. E i ai le mafuaaga na auina mai ai oe e le Atua i i, ma fafaalogo mai oe i le polokalame lea ta te faafesagai ai i le taimi lenei. Ma faapena ona faauu mai ou taliga, ma faauu mai lou faafofogaaga ma lau maimoaga. Why? Leaga o mea nei ua leva ona saili ai nisi latou te fia maua ma, ma, mo tali o latou faafesili. A lea ua taia ai lau faalogo ua e tei ai faapea sole, ua leva tele ona ou suea le fesili, le tali o lau fesili. Ua leva tele ona ou fia faalogologo i ni lauga faapea. Ua leva, ua galala, why? Leaga e le o oe a o le Atua o lo o galue ia te oe. Praise the Almighty God. Fai mai le upu a le Atua na fai ia Peteru, Peteru, o ai a, o, o, au sa, o, o kou, o le a sa outou tala ia kia. Au sa mai Peteru fai mai o oe lava o le atalii, mai o oe lava o le alo o le Atua soifua. Fai mai le fetalaiga a Iesu, e le o oe, a o le Atua o lo o galue ia te oe. Praise God. Ou te le o fai atu la a o le mea o le a ma le a faapea o au, leai, leaga e le o se viiga o au, o le viiga o le Atua. Ae ou toe fai atu ia te oe, e le o se coincidence ia te oe. Aisea, o le upu a le Atua e momoli atu ina ia ola ai oe, aisea, leaga o lea ua ola ai au. Faapupulaina i e le Atua. O a manuia ua ou maua, o manuia na e tufa atu ia te outou. Praise the Almighty God. A o lau faalogologo ma lau maimoaga, o mea uma ia e talanoa atu ai, o e sao lelei mea ia e talanoa atu ai. Praise the Almighty God. Why? Leaga o le authority o le upu a le Atua. And that is the truth. O le upu moni lena. Talofa ia tatou. Ah, praise the Almighty God. A o mea la nei, le ua tele o ngā felavasa'i solo i totonu o lotu. Doesn't matter pe kiga ai le loto o le faifeau po o lea talitonuga ma lea talitonuga ia te au. Doesn't matter, ou te le, ou te le popole i ai. Aisea, leaga e le o ni au upu. E le o au e ou le galuega. E le o ni au upu, o le fetalaiga o le upu a le Atua. O mea o la e faapupula i ai e le Atua. Nisi o tatou. Praise the Almighty God. Ma faapena ona talofa ia tatou. A nisi o tatou ua le toe fia o i nuu. Nisi o tatou la ua te i a faapea, sole! Lea la ua, e le se, e leai e le o se coincidence faamolemole. Talofa ia tatou a. O le a le mafuaaga lea na e tago i lau telefoni se i tulou, te i a ua e tago i lau Facebook ma faasolo lau tilotilo i koga o lau Facebook. Ae te le masani ai. Te i a ua faasolosolo lau vaai i koga o lau Facebook. Kai a lau faalogo, ae te faalogo mai o le suafa o Iesu Keriso. Ku loa ma lau ku. Ua e ku loa i ina, ma e tago loa omi ua e fia faalogo, aisea leaga la ua tau le suafa o Iesu Keriso. Praise God. E le o se lotu. Iesu Keriso. O ia o le tali. Tali o tatou faafitauli. O ia le tali o mea uma o lea tatou te saili i ai. Praise God. Lau ka whatua nge se tala nei ia te outou whangale. Ah. E kei me talanoa ai, o ka talanoa mai agai i. Le uiga o le faamatalaga. E nisi o tatou, ah, galue le Atua ia te oe, taia oe i le upu a le Alii, ah, ua e usitai i le upu a le Atua. Le mea o na e te mafuta ai, ua e le toe fia mafuta ai. Ua e le toe fia lotu ia i ina. A ua e le iloa po o le a le auala o le a e faia ina ia mafai ai ona e tulai ma e alu ese. A ua te'i lau faalogo i le upu a le Atua ma faamalamalama ia te oe. Fai mai le upu a le Alii, matou te le gaua'i ia te i latou na mo sina ituaso se tasi. Not even one day. No. E le submit ai matou, tu i luga matou ma depart ese mai ai. E le affiliate ai matou ma i latou. Why? Leaga o ona latou e le ogatasi ma le upu a le Atua. O mea latou la e aotauina e faaseseina ai le olaga o le tagata ma led astray ai le tagata mai ia Keriso Iesu. Praise God. Mea la na e toe au le upu a le Atua fai mai matou te le pei o le toatele o e faafilogia le upu a le Alii. E le sue tupe le upu a le Atua. E le sue viiga le upu a le Atua. Praise God. Why? Leaga o le upu a le Atua e faapena ona aumai e fola ina ia tuusaoloto ai tatou e le upu a le Alii ma taitaiina ai tatou i le tatou folauga ina ia ausia e tatou ma tatou iloa ma malamalama le mea o lo o taatia ai le finagalo o le Alii. Ma le mea o lo o faapena ona finagalo le Atua e taiala ai tatou i le tatou folauga a le manu o lea tatou te ola i le tino. Praise the Lord. A le faafetaiga le tatou Atua. Viia le Alii. O le mea la lea o lea e maofa ai la nisi o tatou. A le uiga o le faamatalaga, nisi o tatou i a. Na uma loa la, ua e tu loa i luga e faamavae ma e alu ese. Na e vaai lea i le tele o le mau tala e alu atu ia te oe. Tele o le tala e alu atu ia te oe. Fai mai o oe ua e toe foi i tua. Le gata i lena fai mai ua lelei na ua e alu ese mai ai ma i. Talofa ia tatou, ua fai au poga, fai au tala, o lou olaga sa i ai i aso o ia e te le i faaolaina, ua lau mai uma i luga ma talanoaina. Talofa ia tatou a. Na e toe tu laia lea ma e toe vaavaai ma e toe faalogo i ai, na e toe tuufesili laia lea. O ni tagata o le Atua tagata na. Faafetai i le Atua ua aveeseina oe mai ina. Praise the Almighty God. O i ina la e te toe tu ai, ma e toe tepa taulai, ma e toe faapea ifo, Iesu, faafetai tele a. Faafetai i lou manatu mai, faafetai i lou saili mai ia te au, faafetai tele mo lau faaolataga. Faafetai ua ou ola ona o oe. Praise the Almighty God. Why? Leaga e tatou te le iloa le mea, tatou le se i totonu o le faapuloulou foi lele a. La sa faapea tatou la e taiina e taitai e le Agaga o le Atua. Ae uma ifoga, e ese le agaga la e taitaia. Praise the Almighty God. Nisi o faifeau faaolaina, tagata sa faauiga le upu o le Atua. Sa galue i ai le Atua. Ke iloa, a ona toe faapupulaina oe e le Alii, ua le o toe i ai le Agaga Paia o le Atua i luga ia te i latou. Ua depart ese mai ai le Atua mai ia i latou. Praise God. Mea la na e faigata ai lou mafaufau ona toe fetuunai. Aso ia na e faalogologo e on fire ai o le taimi e faapena ona lauga le upu a le Alii. Aua e toe tilotilo atu i le taimi nei, ua ese lava le olaga la ua ola ai. Talofa ia tatou a. A ua depart ese mai ai le Atua. A depart ese la le Atua ma le tagata, o le fesili, e te fia nofonofo lava la ina, e te fia auauna i le tagata e le o i ai ia le Atua i luga. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Leai, o au te fia mulimuli i le mea o la e afio i ai le Atua. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. A le faafetaiga a le tatou Alii Samoa le atunuu pele, ua na o Keriso Iesu le tali. E i ai le tagata se i tulou a tagata o tatou, a, mafatia ona o le ulaula, tele o le ulaula, that's nothing. Oe o le tagata e te le i faaolaina. O lau inu pia, that's nothing i luma o le Atua. That's nothing. Ae ke iloa lau tala ia te oe, a oo le taimi e te sau ai ia Keriso Iesu, o lau ulaula ma lau inu pia i le mafaufau o oe ma lou loto e le mafai ona e tuua, a e sau ma lou loto atoa i le Alii e te faapena ona e fia ola ia Iesu, ke iloa e gagau e le Atua lou loto. O lau sikaleki ma lau pia, mea sa e fiafia ai, e ke toe inoino i ai. E faainoino ai oe e le Atua, e ke le toe fia pai i ai, ke le toe fia oo i ai. Aisea? Ua faapupulaina oe e le Atua ma faatilotilo oe e le Atua. Mea ia faaleiloga, aisea? O nisi o tatou e faapologaina i le pia, nisi o tatou e faapologaina i le sikaleki. Ae la e ke faapea oe, a o mea ia, luma o le silafaga a le Atua. No, those are small things i luma o le Atua. Praise the Almighty God. And God will set you free, mai mea ia. He will set you free. Talofa ia kākou, a le mea ua tupu e nisi o kākou, e le o i ai se loto e willingness e alu i le Alii, a lea ua ou toe fai atu ia te oe, o Iesu Keriso le tali. He is the answer. E oo i le mea o lo o faapena ona empty i totonu o lou loto. Na e te tausaili. Iesu Keriso o le tulaga na o le Alii i totonu o lou olaga. Nisi o kākou se i kulou ua a. Kama foi lele o le ua o e mo addictions foi e mo mea kau drugs a. Le willingness o lou loto you always a ke mangao a le feed nga a. E feed a oe i le mea nga inga ia whanga le to get that high. High ia le o lou mafaufau e ke le mangao ke sau lalo le reality o faafitauli o lou olaga. Ae le ke safa ai, ae pau lava lea o le mea ia ke oe o le mangao le o le quick fix le ia ke oe, na le koe pamu ai totonu o musele o lou tino, na koe up la ia le oe, le gata i le gagao o le sina koe sigifi ai lou puisu, se i kulou a, na pala ia le koe e faga agai i luga, ae le o le gā mo se i kulou a, mo gaifi foi e, mo gaifi foi e, faavevela le ona amu ae pingi ai au spot foi ai, na pala ia le o lau mimiki foi le, po o lau bong foi lele faapena ia, po o lau kini apa foi lea a, talofa ia kākou, ia ae le o le gā pe sasaa le pauka i luga o lau foil foi lele, e lagilagi le afi foi le, ke manao e oso le quick fix nga, ia e ke le manao ke sau i lalo le reality of life. Aisea, leaga le moment e ke sau ai i lalo le reality of life, ua e feoliga mea ka o le fear. You are living in fear. Ua e fefe, o le gasea o lea mea e fefe. Ua e fefe i le Tulafono, ua e fefe i leoleo. Ua e fefe i lea mea ma lea mea, ua e fefe i le oti. Pau lava la lea o le mea e faapena ona tuua oe i luga i o. Aveese atu lou mafaufau ma le reality o faafitauli. Praise the Almighty God. A o le tali lea ia Iesu Keriso. The answer is Jesus Christ. Praise the Almighty God. E i ai foi nisi se i tulou a, la e aku le mafaufau, pologa le mafaufau le leai o se fanau. Leai se fanau, fia tausaga o nofo e leai se fanau. E aka mai fafo, a o le loto la e faanoanoa. Le tali o le faafitauli na o Keriso Iesu. Praise the Almighty God. Wai sa e faapena foi au ma lou toalua. 11 tausaga e leai se fanau. Keriso Iesu le tali. Sa faapena lou olaga muamua, sa inu pia, sa ulaula. Sa ula maluaga. Pe aga fai atu i lau testimony sa i ai. Tama fai a lele alu i luga le, le, le pi se i kulou. Ah. Fai spot kama oe gaifi luga le bong kama nga talofa ia kākou sigifi le pauka kama nga ae pau anga le mea sa i ai alu i luga le magao sau i lalo E le manao e face faafitauli. Why? Ua amata ona ta le trust ina se isi. Why? Ta te le comfort i se isi. E leaga e le i taua mai e se faifeau ia te au, a o le mea o Iesu e maua le comfort. E le i taua mai e se faifeau ia te au, a o la e alu le lotu. Talofa ia tatou ua sa lotu mai o laitiiti. Praise the Almighty God. Ae ina ua saili le Alii ma maua. Praise the Lord. O mea ia sa faapea taita o le saoga lea. Leai, o Iesu Keriso le tali i Samoa le atunuu pele. Praise the Almighty God. Talofa ia tatou ua. E oo ai nisi o tatou ua turn i mea tau o le prostitute. Ua sell lou tino. Ua e tago tau faatauvaa lou tino. Ua oo i lou tino e fai mai tala tagata, se o oe o le maile, se tulou, o oe o le puaa, o faatusa oe o le manu. E faatusa oe o le tagata o le manu, a o le faatusaina o oe e le Atua, o le palealii o ana galuega. Aua e te manatu faatauvaa i lou tagata. Aua ne i e tilotilo maualalo i lou tagata. Pe fai mai tala tagata ia te oe, ua e tago ma tuu oe i lalo i o, you are nothing in this world. Aua ne galo ia te oe. You are something before the Almighty God. There was a reason why God put you on this earth. E i ai le mafuaaga. E i ai le mafuaaga na aumai ai oe e le Atua i lalo nei. Nisi o tatou, ua faapena ona tatou fagagau mai le lalolagi lenei, ua feoti o tatou matua, se i tulou ua, a. Ua feoti matua. Na, na maliu lava si ou tiga i le taimi sa taumafai ai e aumai oe i le lalolagi, i le moment na tuueseese ai oe ma lou tiga, na maliu ai lou tiga. Na alofa lou tiga ia te oe. Ae ke loa lau tala ia te oe, e sili le alofa o le Atua ia te oe. Na aumai laia lea o oe tausi e tagata o le aiga. Tausi oe tagata o le aiga, leaga le faiga o oe. Faapelepele o latou fanau, ae faapito le faiga o fagale, ua fai mea faapito i la latou fanau, ae eu oe i le isi itu. Na pei laia lea o le faiga o oe, o le faiga o le pologa i totonu o le aiga. Ua e ola ifo lava ae ke le maua mea o la e maua e latou nei. Na amata lai ona e tuufesili i lou loto, o le a le mea ua faapea mai ai tagata ia te oe, e leai se isi alofa ia te oe. Aisea, leaga e le o taua atu foi e se faifeau ia te oe. Ae ke iloa lau tala ia te oe, e silisili le alofa o le Atua ia te oe. Le mafuaaga e leai ona e saua i le lalolagi lenei. Praise the Almighty God. O oe o le palealii o galuega a le Atua i ona aao. Iesu le tali. Ke fiu e ke alu i le tagata e le maua sou toomaga i le tagata. Le gata i lena se i tulou ua na sao laia lea o tino o nisi o tamaitai. Sao ona o le manao i le tupe. Aisea, lima vaivai o latou aiga. Ae la e encourage e aiga. Alu, alu, alu i o. Alu, alu e sao lou tino i o. Alu e sue mai se tatou tupe. Ae la e malamalama lelei i le latou mea o la e faigatuli laia lea o oe e te alu e sue ia tupe. Ae sue tupe le a le foai ai o lou tino, o lou talanoa i tatou Samoa. Na tuu laia lea o oe e te alu e a, vaai turisi e o atu, e avatu e a, e foai ai lou tino i ina. Na treat laia lea o oe, pei lava oe ua faatutusa oe ma le taifau. Talofa ia tatou a. E ui lava la na sao lou tino ma tau faatauvaa e tagata oe, ona o oe e faapena ona, e sao lou tino ona o le tupe, sao lou tino ona o le pia, sao lou tino ona o le fualaau faasaina. Talofa ia tatou. Iesu Keriso le tali. Le tali o le mea o lo o e saili agai ai. Talofa ia tatou, o ia e i ai le saolotoga moni. O ia na te aveesea maia oe, ae toe pupula ou mata faaleagaga, o le galuega o le alii o le lalolagi, e faaleaga ia te oe, ma tuu oe i lalo e oo ia te oe le tagata na e i ai le fia ia te oe. Praise the Almighty God, o galuega toilalo ia le alii o le lalolagi. Why? Leaga o tele o lotu, o la e faapena ona e galue ai le alii o le lalolagi tonu ia te i latou. Ko tele o nisi o faifeau e faapena ona e alu atu i ai, e ke alu atu i ai e tautau i ai au agasala, ke alu atu e share i au faafitauli, o isi o latou e nofo ma faamalosi teineiti o le lotu. E le gata i le gafakanofi faamalosi tamaiti o le lotu. Talofa ia tatou, ka rape i latou, molest i latou. Ae faapele, faapele latou i tupe, shh, o le secret nga taua. Aua e ke taua e se isi le ta secret nga. Talofa ia tatou a, na e nofo a laia lea ma le secret nga. O isi e threaten i lou life. Ke taua loa na e vaai laia lea le mea o lau faia ia te oe. Faalala le laau malosi, faalala se mea maai ma faafefe ai tamaiti talofa ia tatou. Le gata i lena o ai se tagata, a o totonu o lotu. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. A le faafetai la lea i le Atua. Le tali ia o tatou faafitauli. Le tali ia o mea o lo o struggle ai tatou. O Iesu Keriso. Iesu Keriso le tali o mea uma. Samoa le atunuu pele. Praise God. E le taimi ke vaai atu ke lima vaivai ue ausage lou aiga. Ua e tago atu ua le lava lau faasoa. Ua e tago atu ua leai se mea e te tagolima i ai, ua leai se mea e te tomaga agai i ai. Sa i ai le atugaluga o lou loto ma lou mafaufau, o le faapena o le aulotu e te alu agai i ai, o le faifeau e te alu agai i ai. Ae peitai ane ua matua siliga tali i seu, e te faapena ona e faamoemoe o mai le aulotu e asi oe, e le maimau lava se latou taimi e omai e asi ai oe. Pau lava le mea la ua i ai le latou mafaufau, lea ua pasia le tatou fonotaga. O a la mea na soalaupuleina i totonu o le tatou fonotaga, e mulimulitai ai e tatou. Leaga lea ua uma ma faapena ona tasi i ai le moemoe. Ma faapena ona tatou loto gatasi ai. O a mea na tatou loto gatasi ai? Na o faalavelave lava ma mea faapena e mafai ona tatou fesoasoani i ai. A e fia manao i se tupe, ona e sau lea e aitalafu sau tupe i totonu o le Ekalesia. Aitalafu lau tupe, aumai ae uma toe totogi le tupe lena, talofa ia tatou, ae toe foi le mea o taatia i le finagalo o le Atua. E leai ma ni mea faapena. E leai ni faiga aitalafu i totonu na. Talofa ia tatou, o le galuega a le Ekalesia e faapena ona. Praise the Almighty God. E alofa mo e matitiva. O e matitiva i totonu o le Ekalesia. E faapena ona fai mea faapelepeleai, e alofa le tasi i le tasi, ma faapena ona atiae le tasi i le tasi, ma faapena ona pulugaugau loko o i latou o e malolosi faaleagaga, e ina o ia aotauina le ola faaleagaga o lisi ola i lalo i o, ina ia ausia le matua faaleagaga, ia ola mauaa ia Keriso Iesu, ola filiga ia Iesu Keriso. A o le a le mea le Ekalesia lea e fai i le taimi nei ma le tele o lotu lea e fai i le taimi nei? Talofa ia tatou a. Ua sao ai le filifiliga o nisi o tatou. Ou te faalototele ia te oe ma ou fai atu ia te oe, e sili ai lou nofo i le fale, aua e te alu i le lotu. Praise the Almighty God. E i ai le taimi e faapena ona tatalaina ai e le Atua le faitotoa mo oe. Praise God. E i ai le taimi e faapena ona auina atu ai e le Atua le tagata o le Atua ia te oe. E i ai le taimi e faapena ona lua fetaui ai ma le tagata o le Atua, a o le galuega o le Atua ia te oe, le tagata lea na faapena ona e faatalitali agai i ai. Le opportunity lea, le faitotoa tonu lava lea. Praise the Lord. Take loa le faitotoa. Praise God. Why? O le Atua na ua galue atu ia te oe i le mea e faapena ona e ola ai lou agaga, e ola ai oe, o lou toalua ma lau fanau. Praise God! Why? O le finagalo na o le Atua ua faaali mai ia Keriso Iesu. Leaga e maualuga tele, e maualuga tele Iesu Keriso. Samoa le atunuu pele, le alofa tunoa le Alii ua faapena ona tatalaina e afuafua uma mai a ona o Keriso Iesu. Praise God! A le faafetaiga i le Alii. Le tali o faafitauli, le tali o mea uma o lo o faapena ona vaoia i lou loto, ma mea o lo o e nofonofo i le pouliuli. Iesu Keriso le tali. A o le fesili, e faapei ona e oo ia te ia? Faapei ona e oo ia te ia? Nisi o kākou, se i tulou ua a, tāua tele, valaau ia te ia, Lord faamolemole laveai mai ia te au. Laveai mai ia te au, Lord faamolemole faapupula i ou mata faaleagaga. Lord faamolemole help me to believe in you. Help me to have faith in you, Lord. Lord, please help me. Fesoasoani mai ia te au, Lord, save me. Praise God. Save me, Lord. Praise the Lord. Ke alo lau tala ia te oe. E ke, o le kakalo i kongo, ke alo kakalo puupuu i kongo o le Tusi Paia. Le Alii e laveai mai. Save me, Lord. Save me. Praise the Almighty God. Te loa faatulai oe e le Alii. Te loa lau tala ia te oe. Tatalo i le Atua. E fulfill e le Atua lou loto, le, le augani o lou loto, aisea? E ke faamuamua o ia i totonu o lou loto. E sao le mea la e ole i ai lou loto. E ke galala, e ke fia inu, e ke fia mafangafaga, ona o Keriso Iesu. Praise God. Koe kepa taula'i i le mamafa o avega o lo o tauave e tatou. Nisi o tatou o tatou agasala. Nisi o tatou o mala tuufaasolo mai a aiga. Mamafa tu. Aua e fiu e te alu i le lotu. Ke alu i le lotu e alu i faifeau, ae tuli oe i le faifeau e te alu i le fofo Samoa. Ke ofo, talofa ia tatou. Tuli oe i le faifeau e te alu i o i le fofo Samoa. A fua mai se a, e le o i ai se mafutaga a le faifeau ma le Atua e le malamalama ia Keriso Iesu. Le ma'i ku faasolo o le tou aiga o le tali lea e taatia ia Iesu Keriso. O ma'i aitu ma ma'i faakemogi le taatia ia Iesu Keriso. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Lau toe fai atu ia te outou. A oo nei le taimi e ke sau ai ia Iesu Keriso. O le mea lea we need to understand. E taua ia te i tatou ona tatou malamalama ai. A, se i tulou ua a, nisi o tatou ia ua faaolaina. Le au faaolaina lea ou te talanoa atu ai i le taimi lenei. E i ai le isi taimi e te tatalo i le Alii, ua e fiu e tatalo i le Alii e le o malolo lou ma'i. Fai mai lea o tala tagata ia te oe, o oe e leai sou faatuatua, a o oe e i ai lou faatuatua i le Alii. A, na e toe tuufesili laia lea, o ai e afua mai ai le maʻiga ia te oe? A oo nei la le taimi e te toe malamalama i le Tusi Paia ma le mea e taatia ai le finagalo o le Atua, e i ai le taimi e fai mai le upu a le Alii, faafetai i le Atua i mea uma. Tatou nei faaolaina. E i ai le taimi e te faafetai ai i le Atua mo lou ma'i. Aua ne i galo ia te oe le mea na. Aisea? Leaga e fai mai le upu a le Alii e oo foi a le aposetolo o Paulo, e le gata i le aposetolo o Paulo, ae oo foi ia Timoteo na au agai ai le upu a le aposetolo o Paulo, na oo ia Elisaia. O le tagata o le Atua, o tagata e fai i vavega, o tagata auauna matautia a le Atua. A o isi o ia o latou na feoti ona o ma'i. Praise the Almighty God, na e toe tuufesili laia lea, na give up i ai latou. Na taula ai le mafaufau o latou i o latou ma'i. No! A o ai na taula i ai latou? Taula le latou vaai ia Iesu Keriso. Aisea? Ina ia fulfillina le purpose na valaau ai le Alii ia te i latou. Ae le i toe tepa taula'i latou i o latou ma'i, ina ua understand i le ma'i o lo o faapena ona ma'i ai latou. Praise the Almighty God. E ai ni tagata faapena o le i ai i le taimi lenei. Ioe, vaai ia Ravi Zacharias. Tatou ia fiafia e faalogologo i le lauga a Ravi Zacharias ma nisi e mulimulitai ia Ravi. O le a le mea na oti ai Ravi? Se i tulou lava pe na moe ai Ravi. O le kanesa. A o le tagata o le upu a le Atua. E le i mamao na maliu atu o ia pe na moe ai foi le auauna a le Atua, le tagata lea o Ravi. Ae na moe o ia ona o le kanesa. O le fesili, na taula la na vaai i le kanesa? No. Na i ai nisi o tatou na iloa la e kanesa? No. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. A o le mea lea e ao ona understand e tatou. A le toatele o le au faaolaina, se i tulou, ma le au Pentekoso, a le malolo lou ma'i e tuuaiga oe e fai mai le leai o sou faatuatua. Na down ai laia lea o oe i lalo. Ma faapena ona amata loa ona e faanoanoa. Iesu le tali. Praise God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Taua tele ia te tatou le malamalama i le itu. A oo la na taula ia Iesu, o Iesu la le tali o mea. O le a le upu a le Iesu Keriso na fai? Ma le upu a le aposetolo o Paulo, e faatutolu na ou tatalo ia te oe. Faatolu na ou tatalo ia te oe ke faamalolo i lou ma'i. Ae fai mai le upu a le Alii, Ioe, e faatutolu, a ua faasafua lou alofa tunoa ia te oe. My grace has been sufficient unto you. Praise the Almighty God. Fai mai le upu a le Alii mai, in your weakness, my power works perfectly in your weakness. A tatou vaivai, ona o tatou malosi ai lea, e galue atoatoa le mana o le Atua ia te i tatou, pe a tatou vaivai. Aua ne i faafefekeina i o tatou mafaufau. Talofa ia tatou. Koe kepa taula'i ia Aporaamo. Le a le mea na tupu ia Aporaamo? Le polomisi a le Atua na ave ia Aporaamo e faapena ona e fanau lona toalua, e maua mai sona atalii, le polomisi a le Alii. A o le a le mea sa i ai? Sa umi lava se taimi o faatalitali ai Aporaamo. Ae fai mai e a? Na faatumauina lona olioli ma le ola vivii agai i le Atua. E ui na te le i talisapaia, ae fai mai a, ona o le kepa taula'i agai i le upu a le Alii. Praise God! Na faatumauina lona olioli i luma o le Alii. Talofa ia tatou a. Samoa le atunuu pele, le au faaolaina. We need to understand le mea o lo o taatia ai le finagalo o le Atua. A fai atu ka a e toe alu i se faamalologa, tatalo se faamalolo ia te oe, e le o malolo lou ma'i, olioli lou loto i le Alii. Praise God. Olioli oe i le Alii. Aua ne i toe taula lou mafaufau i lou ma'i, ae taula oe i le matautia o le faaolataga a le Atua ua faaolaina ai lou agaga. O le mea pito sili lena ona taua. Ua faaolaina lou agaga, ua tuusaoloto oe mai mea sa e pologa ai. Talofa ia tatou, a o le mai o le tino, o i ina e toe vivii ai oe i le Atua, ma toe faailo mai ia te i tatou, o tatou ua na o ni tagata, a ia tau la tatou, fai mai le upu a le Alii, a tatou vaivai, ona o tatou malosi ai lea. Aisea? Leaga o le vaivai o le tagata e galue atoatoa i ai le mana o le Atua. Praise the Almighty God. Praise God, o le faafetaiga i le Alii. Ah, olioli laia lea. E i ai le taimi e te faapena ona e siimai i le Atua. Siimai i le Atua. Uma loa ona e siimai i le Atua, na o lou faafetai ia i le Atua. E te le toe siimai. Talofa ia tatou, o tatou, siimai, siimai, siimai. Leai, la ua faafofoga le Atua ia te oe. Ae manao le Atua, se i e maimoa i lana upu, ma e toe tepa taulai i lona finagalo lei ona mai tatou. Talofa ia tatou. Praise the Almighty God. E i ai nisi o tatou se i tulou le au faaolaina lea ou te talanoa atu i ai. Nisi o tatou tagata faaolaina, a, e gaugau e fia maua le fale fou, gaugau e fia maua le taavale fou, gaugau e fia maua le galuega e tele tupe i totonu. Mafua mai i se a? O le faaseseina e faifeau ola i luga i o. Fai mai tala a le faifeau, ia faapena, se tatalo i le Atua aumai se taavale fou, tatalo i le Atua aumai se fale fou, tatalo i le Atua aumai se galuega, e tele ni tupe i totonu, ae faaleiloga le latou maka peapea o la e taatia i totonu i ina. Ae fai mai le upu a le Alii, se faafetai i le mea ua e maua. Se i faauka ia i le upu a le Alii, faafetai i le mea ua e maua. Talofa ia tatou a, a o le motive o le heart o le tagata e faatoga i luma o le Alii ma tatalo i luma o le Atua. Praise the Almighty God. Tama faafetai ia mo si nei faleoo ua ou nofo ai. Faafetai i le meaai ua e folasia i luga o le laoai. Faafetai mo le galuega ua e tuuina mai. Le galuega e faapena ona sapota ai lau galuega, le galuega e sapota ai lou aiga. Viia oe le Atua. A o le auga ma le faamoemoe, le mafuaaga lea na e alu i o, e te le o tepa taulai i le tupe, ae la e te tepa taulai i agaga o la e leiloa i o, ina ia au i ai le faaolataga a le Alii. Talofa ia tatou. Na share atu se faifeau faapena ia te oe. Talofa ia tatou. A, ke iloa lau tala ia te oe, le popo fouga o lau faaolaina. O upu ia a faifeau na fai mai. Aua e te toe alu i le Salvation Army e faatau mai ni ofu second hand. Tatou, se vaai ia Benny Hinn. Fai mai Benny Hinn, tatou e tatau na sili atu le tamaoaiga o tatou nai lo tagata o le lalolagi. Talofa ia tatou a. A le fai mai le upu o le Alii, tagatagai i lili o le vao. E oo ai ia Solomona i lona matagofie, sili atu le faalaei e le Atua o le ha, o le lili. Praise the Almighty God. Ae fai mai lea o le upu a le Alii, e a, e sili atu le vao ia te oe. E sili atu manu felelei ia te oe. Praise God. Pau lava le mea e te pataula'i ai tatou, o tatou agaga ina ua faapena ona faaolaina o tatou agaga. Aisea? A oo loa na tatou malamalama i le tulaga lena, na tatou tepa taula'i laia lea, o le isi mea o le a sosoo ia te tatou, se tulou a, e faalaei tatou i le mamalu o le Atua. Le mea pito sili ona taua. Le mamalu o le Atua e faalaei ai le tagata o le Atua. Praise the Almighty God. Me le la o ai o le tagata e folasia ai, a o le upu o le Atua, tausami le upu o le Alii, inu le upu o le Atua. Praise the Almighty God. Ina ia ola makakau kākou i luma o le Alii. Ah, talofa ia kākou. Fai mai le upu o le Alii, fai mai, a o mai ia te au o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. Toatele o tatou tagata faaolaina, le mafatia i ituaiga mea faapea. Fai mai le fetalaiga a Iesu Keriso, tatou o ia te ia. Praise the Almighty God. Faapena foi nisi o tatou. O oe lea e te tausaili, la e te le iloa i le ala. Iesu le tali. Praise the Almighty God. O Iesu Keriso le tali. O ia le tali o ou faafitauli. O ia le tali o ou manaoga. O ia le tali o mea o lo o faapena ona gaogaoii ai le olaga o oe. Praise the Almighty God. E le o le galuega, e le o le tupe, e le o le fale, e le o le taavale, e le o le pisinisi, Iesu Keriso. E le o le fanau, o Iesu Keriso. Praise God. Hallelujah. O ia lena e pito sili ona taua. Iesu Keriso, ia i ai sona tulaga i totonu o tatou olaga. Viia le Atua. O oe le tagata lea e te maua mai lenei faasalalauga mai lou aiga, mai lou fale, ua e le toe alu i se lotu, ua e nofo ona o nisi o mea o lo o faapena ona faasoa atu i lenei afiafi. Praise God. Saofai oe i le fale, nofo i le fale. A o atu tagata ia te oe ma fai mai e tatau na e alu le lotu, na e fai la ia le i ai le upu lea, ou te le fia alu se lotu, ou te fia alu ia Iesu. Praise God. Viia le Atua, e te le fia alu i se lotu, e te fia alu ia Iesu. Praise the Almighty God. Viia le Atua. Ae ou te fai atu ia te oe, afai o e faalogologo, toaga e faalogologo mai le polokalame nei i luga lea, totonu o lou fale. Praise the Almighty God. E le gata la na o le polokalame lea, ma le sisi polokalame o lo o maualuga i le viiga o le Atua, o lo o kiliva atu ai foi le feau moni a le Alii ia te oe, pipii ia i ina. Why? E le o se coincidence ia te oe. Praise God. Na uma la ia lea, te iloa lau tala ia te oe, e galue le Atua i lou loto. E faatulai ia te oe. Ma faapena ona e faauiga. Ke iloa lau tala ia te oe, se tulou ua a. A o, te iloa, e kama faale in your wildest dreams. Se mea e te le i mafaufauina. A ua te'i ia lua fetaui ma le tagata o le Atua. Ua te'i, ua e te'i ai. Sa i ai, sa matua aunoa ma lou mafaufau, a o le mea e te lua feiloai ma le tagata o le Atua. A ua e te'i i le lua fetoai ma le tagata o le Atua. Ke nofo mai faapea, sole. O le Atua le auala lena, o le auala lena na faaali e le Atua ia te oe. Le faitotoa lena ua tatala e le Atua mo oe. Praise God. Oe le tagata lea e te nofo i le fale. E i ai le taimi e te alu ai e faigaluega, e te alu lava ma lou mafaufau e te matua, e le i tau i ai lou mafaufau. Na le pau le mea la e tau i lou mafaufau ma lou loto, o le upu la e te faalogologo i ai. Ae te iloa, fai mai le upu a le Alii, se e galulue faatasi mea uma lava mo le lelei o i latou e alofa i le Atua. Praise God. E galue le Atua ia te oe. Kama foi lele ua e te'i i le lua fetoai ma le tagata lea, a o le tagata o le Atua. Ah, e te te'i, e te maofa e uu lou fofoga sole. O au ke le mafaufauina a o le mea ta te fetau. E le gata i o lea ke alu ke faigaluega, a o le tou alu atu i le shopping centre na e alu e te faatau. Na i ai lou mafaufau e te alu agai i fea le fale oloa e te alu agai i ai. A, a ua te i a ua se fa, se tulou a faataitaiga fale o i ia matou. A, na i ai le mafaufau foi lele faapea o mea o e te alu atu agai o ia Woolworths. A, a ua te i a ua e alu o ia Coles. E te oso atu ia Coles, e te i le lua fetoai e ma le tagata o le Atua i ina, e te te i e i ina, a faapea sole. Tagata tonu. O le faitotoa ua tatalaina e le Atua mo oe. Praise the Almighty God. Aua ne i e toe tuua pe ke lafoia le faitotoa. Aisea, o lau tatalo, ua leva ona e tatalo i le Alii. Ua leva ona e faatoga i le Atua. Ua leva ona e valaau i le Atua. A lea ua tuuina atu ai le Atua ia te oe i le taimi a le Atua, a na e te tei ai. Praise God. Aua e te tei. Ae na o lou faafetai i le Atua ma vaai le avanoa nei te i ua e misia. Te i ua pasi le Atua ma oe. Praise the Almighty God. Take it! Hallelujah! Aua e te fefe, aua e te toe tu, aua ne e toe vaai i se tagata. Pau lava le mea na o lou faafetai i le Atua, Tama faafetai. Lau Atua nei se testimony ia te oe. Ma ou avatua foi se taimi ua fano. Ah. A lau tago nei toe faamanatu atu ia te oe. Praise God. I le taimi faalepopo o lau faaolaina. Ina o le galala tele o loka loto agai le alii. Feaga le o totonu i i si aulotu lea, ua gata foi le malamalamaaga o le faifeau ia. A, wai, ina ua ou toe malamalama aega ma faapena ona tuputupu ifo loka ola faaleagaga, o toe maimoa ai, e le o soga ia a tofiga o se faifeau. Ae ona o le mea ua tupu o maga e faatele lala lei ona faafaifeau ai si ia foi auauna. A, talofa ia tatou. O le mea aga o lea e tupu i le taimi lenei. Ia, a o le uiga o le faamatalaga, na faapena la ia lea. A o ia foi la lea na fai mai faalele ia ita, ia matou, a. Fai mai se e i ai lava le faifeau na e masani lava na lauga mai luga o le leitio. Faalogologo i ai. Ia, mea o ana polokalame tele ana sau i Aso Sa. Ia, o le mea la lena na maua. Oo loa la i le Aso Sa manatua ki loa i ai ma le laau, faalogologo loa. Sole ou te faalogologo atu i si nei faifeau. Sole, e ese lava mea ia e lauga ai le faifeau, ese lava mea la e lauga ai le faifeau lea i le lotu la ou te i ai, a. O au la, ua torn in between, ua ou le iloa po o ai o le a ou faalogo i ai. Aisea? Leaga o mea la ou te faalogo mai ai i le faifeau lea i luga o le leitio, e ese lava mea ia e lauga mai ai, a o le mataupu e tasi. Tasi le mataupu, ae ese le aotauiga i le faifeau lea a matou, ese le aotauiga i le faifeau lea i luga o le leitio. O au la na faia le, ia le galuega foi a le se i tulou, na tatalo i le Atua. Tama, Faamolemole, o lea e torn in between lau faalogo ua ou le iloa po o ai ou faifeau ia o le o lea e sao i lau upu. Afai o le faifeau lea ou te lotu ai o la e lauga i lau upu moni, ae le o le faifeau lea i luga o le leitio, faamagalo le faifeau lea i luga o le leitio. Ae afai o le faifeau lea i luga o le leitio lea e tautala i lau upu moni, ae le o le faifeau lea ou te lotu ai, faamagalo la e oe le faifeau lea ou te lotu ai. A o oe, taitai e oe au po o fea o faifeau ia ou te alu i ai, a o au ou te galala i lau upu. Praise God. Ke loa lau tala ia te oe. O le faatauvaa ia o le galuega sa ou apalai i ai. Ah, na ou apalai la ia le i ai o ou alu i ai i le galuega na maua mai le avanoa mai ai i ina se tasi foi a o uso e faapena ona e team leader ia i totonu i ina. Ah, o Niu Sila lea ou te talanoa atu ai. Na ou alu la ia lea o faigaluega ai. O le vaiaso muamua, a o le tagata lea na faia au trainings, o ia na, na, na tago faailo mai ia le faifeau ia te au, a, o le faifeau lea e fealuai i luga o le lifi. A, fai mai le tala a le tagata lea e faia au trainings mai, vaai atu le tagata lea aluai i luga o le lifi. Fai mai, fai atu, ea, fai mai o le faifeau. Ia o au la, fai atu faifeau, faifeau faaolaina. A, ia na uma a o le taeao, ia na uma la ia lea. Oo loa i le taimi foi lea ua ta ai loa le first break, a. Ta loa le first break ou le alu i lau break a ua ou taamilo atu ou tilotilo atu ua paka mai lana, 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 lana lifi i le isi itu, a. Ou alu atu loa laia lea i le GPC i le isi itu, ou alu atu loa laia lea paka ai i ina, a. Ma talanoa loa laia ou fesili loa se faamolemole lava po o lau, po o lau susuga o se faafeagaiga, a. Ae te i o lana upu na fai mai ia te au, tau mai lona suafa, ou fai atu ou te le iloa lou suafa. Ae te i la ua tau mai ia te au lana pokalame, a, ua ou te i ai loa i ina, a, te faauka la, ua ou te i loa i ina, fai atu, o lau susuga lea o gā. O i la, na ou faafetai ai i le Atua, why, leaga o le tatalo ua tali e le Atua. E le, in my wildest dreams, a o le mea ma te fetaui ma le tagata lea i totonu o le faifaigaluega e tasi. Praise God. Take the opportunity, o le opportunity na given e le Atua. Ma mafuta ai laia lea ma sia auauna. Ah, ma faapena laia lea ma mafuta laia lea. Praise the Almighty God. A o le uiga o le faamatalaga, Samoa le atunuu pele, e taua tele, e i ai le taimi e faapena ona e galue ai le Atua faapena ia te i tatou. Toe sau a le auga ma le manatu autu o le afiafi lenei, o Iesu le tali. O ia o le tali. Praise God. O ia o le tali o mea uma o lea e te saili i ai. Le tali o le lotu e te fia lotu ai, o Iesu o lo o i ai le tali o le mea na. Praise God. O le faifeau po o le auauna a le Atua, o Iesu e i ai le tali o le mea na. Praise the Almighty God. O faapelefakaga o lea e te faalogologo i ai, o Iesu e i ai le tali o mea na. Praise God. Mea o lo o taatia ai se luko feai, o lo o i ai le luko feai, Iesu o lo o i ai le tali. E oo le faiga ou laei, e taatia uma i le Alii. E suiga o lou olaga, e maua i le Alii. Praise the Almighty God. A o le faafetai na Samoa le atunuu pele. Aleluia. O le faafetai na i le Alii, o Iesu le tali. Tali o mea uma ia te i tatou. Praise God. Le fia saua ma le fia suiga o lou olaga ina ia pio le lua mafutaga ma le Atua e ke ulufale i le Malo o le Atua, e maua uma ia Iesu Keriso. Viia Tama, a o le faafetaiga i le tatou Alii. O le upu faamalosi lea a le Atua mo oe ma au. Praise the Lord. Fai mai le upu po o le fetalaiga a Iesu Keriso. Fai mai, Ia outou o mai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o a'u foi e malōlō ai outou. Ia outou amoina la'u amo, ma ia outou faaoao ia te a'u, auā o a'u le agamalu ma le loto maulalo, ona maua lea e outou o le malōlōga mo outou agaga. Auā e avegofie la'u amo, o la'u avega foi e māmā ia. Praise God. O ia ke maua ai le saolotoga. Ko kele o nisi o kākou i totonu o le lotu se i tulou koe paʻi atu ai si vaega lea a. Ko kele o nisi o kākou e mafatia i totonu o le lotu ona o le kele o suegatupe o le lotu. E le o le finagalo ona o le Atua. Mo mea o suegatupe, e le o se finagalo ona o le Atua mo oe ma au. Finagalo o le Atua mo oe ma au, ina ia faapena ona gauaʻi tāua i lana upu moni. A, e le gata i lena, o le auala na e faamamaina ai o ta loto. O le finagalo o le Atua mo oe ma au, ina ia faapena ona ta omai ina ia o ta iloa lona alo pele e toatasi. O le finagalo o le Atua mo oe ma au, ia salamo tāua i luma o le Atua. Ma faapena ona tatou omai ina ia o tatou iloa lelei le upu moni a le Atua. O i ina la a oo le agaga ua'i o tatou loto i lana upu moni, e faapena ona faamamaina ai o tatou loto. Praise God. E le gata i lena, a ua faapena ona le agasala ai le tagata agai i le Atua. Taua tele ia te i tatou Samoa le atunuu pele. E le o se finagalo o le Atua ia te i tatou ni suega tupe. Tofia nisi o tatou ua faapologaina o mea tau tupe. Talofa ia tatou. Taimi nei, ua tele mo le au taufaasese. Toatele le au makapeapea. Ua oo ai lotou faaolaina na e maua i le mea na, lea ua aafia ai lotou faaolaina i le taimi lenei. Praise the Almighty God. E le o viia ai le Atua. O latou mea o la e fai la e oona i luma o le Atua. Why? Ua latou gaoia le lafu mamoe a le Alii. Ua latou fasiokia le lafu mamoe a le Atua. A o le lafu mamoe na tuusaoloto e le Alii i le mana o lona toto, faasaolotoina e le Alii. A ua toe faapologaina e i latou nei. Ae le o se finagalo na o le Atua. Nei te i ua e fai mai ia te au, ae faafefea la le mataupu o le 10 ai? Faafefea la le mataupu lea? O le fesili, e faatauagauina se 10 i totonu o se Ekalesia? Talofa ia tatou a. Afai la e le faatauagauina pe demand le 10 i totonu o le Ekalesia, ia e leai la. E le o se finagalo na o le Atua. Talofa ia tatou. Ae afai e fai lou 10, fai lou 10 ona e lou alofa i le Atua. A o le mea la ua i ai, ua sili aku, ua sili Musa le laugaina o le mataupu o le 10, a ua le toe i ai se laugaina o le mataupu o le Salamo. Ua le o toe i ai se laugaina o le upu o le ola matau i le Atua. A ua sili aku le, le matele o le taimi e alu i le laugaina o mea tau tupe. Talofa ia tatou, a, na faaseseina laia lea o le toatele o le aulotu. Ma faapena ona, praise God. Faapena laia lea fai mai a, e le o fiafia mai le Atua ia tatou pe afai tatou te le foai. Leai, la e manino ai le upu o le Alii, o le foai ma le loto malie. Praise the Almighty God. A o le mea pito sili ona taua ia te i tatou, o le aotauina o tatou i le upu o le Alii. Aotauina tatou ina ia faapena ona o tatou ola mauaa ma ola atiae i luga ia Keriso Iesu. Tapenaina o le tatou ola faaleagaga ina ia atili ona tatou lakalaka i le Atua. Fai mai le upu a le Alii ua matala le lagi, ua ia sasaa ma liligi mai ai faamanuiaga eseese faaleagaga ia te i tatou. O le mea pito sili ona taua ia tatou, o le tamaoaigaina i le ola o le faatuatua. Ae le o mea a le tino. E le afaina pe a faapea tatou te tamaoaiga i le tino, a ia viia ai le Atua i tatou mea o la e fai. Ae afai e le o i ai se viiga o le Atua, atugalu ma pologa ai tatou, e sili pe a taatia. Praise the Almighty God. Why? Koe ke pakaulai. Ko fia aulotu ua safa ona le totogiga o aitalafu ae tai fia miliona. A o le faiga o falesa. Faiga o falesa ia tetele falesa ae fia miliona o la e fai ai. A o le mea lea ua atugalu i ai le aulotu, na o suega tupe a mea ia ua fai. Faiga taulaga mea ua fai. Faiga sefuluai mea ia ua fai. Ae faapena ona aumai e totogi ai lenei aitalafu tele o la e fai. Talofa ia tatou, a, a ua le aotauina le tagata i le ola faaleagaga. O le a se mea ua tatou maua i le tatou foai, o le foai i le loto malie, pe sau a o le sege apa la e taatia ai i koga, viia le Atua. Praise the Almighty God. Le gata i le o galuega e faapena ona galue. O le mea la lea e tupu i le faifeau pe a faapena ona faamoemoe faga i le Ekalesia, ae le faga e le Ekalesia, ae le nofo ma faga le Ekalesia i le ola faaleagaga. Talofa ia tatou, a. Praise the Almighty God. A o le faamalosi lea a le Atua ia te tatou, Samoa le atunuu pele. Aleluia. E faapena ona Keriso Iesu le tali o ou faafitauli, le tali o mea uma o na e ke nofo faafatuulu i lou mafaufau, o na e ke nofo gegefu ai, o faafesili uma o na e ke tausaili, ke maua uma ia Keriso Iesu. Praise the Almighty God. Aleluia. E oo foi ia i le ola manuia ma le ola saili i le Atua. Keriso Iesu le tali. Fai mai le manatu autu o le taeao o lenei itula po o lenei afiafi, o Iesu Keriso le tali. Viia le Atua. Faamanuia le Atua ia te outou Samoa le atunuu pele. Viia le Alii. Aleluia. Praise the Almighty God. Tama le Alii e faafetai tele mo lau upu. Faafetai Agaga Paia i lau faauuga mamana ia te i matou, aua ne i mavae lea le Alii e, seia oo lava i le aso e te faamanavaina ai a matou galuega. Viia lau Afio i le aunoa, Tama, maea se mea matou te faia, Faapea ifo lea o i matou lava o auauna e le aoga au matou fai e tusa ma lau faatonuga. Praise the Almighty God. Faafetai tele mo lenei avanoa matagofie ua matou maua, matou te faalogologo ai i lau upu le Alii e. Faafetai le faamaoni o lou alofa. Faafetai i lou saili maʻimau ia te i matou. E viia oe faavavau, Tama e faamaulalo o matou loto. Faatoese atu ia te oe. Faamagalo so matou sese lo matou Atua. Tama le Alii ia o le augani o matou loto ia te oe. Faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa. Lord faamolemole ia laveaina i latou le Alii e. Faapupula o latou mata faaleagaga ia au i ai lau faaolataga i nisi o i latou. Faamanuia le aiga o le faatuatua le Alii e, ia tutumau matou i lau upu moni, fai mea faalogologo, faalagolago ia te oe le Alii e. Faamanuia lou nuu o Isaraelu, Tama. Faamafanafana oe i o matou uso ma tuafafine o sauaina ona o lau upu moni. Le gata i lea o i latou foi o lo o faapena ona saua ia te i matou, upu ia i matou, upu faifai ia te i matou, ona o lau upu moni le Alii e. Faamagalo oe lo matou Atua. Nisi o i latou ua latou faia ma lo latou le iloa. A le tatalo le Alii e laveaiina i latou, ia faaolaina ma faapupulaina o latou mata faaleagaga. Faamanuia lau afio le Alii e toe taualumaga o lenei afiafi, po o lenei itula, po o lenei aso, Tama, ma tuu atu mea uma ia te oe. Tautai lau afio faamolemole. Sausauina ai matou le mana o lou toto. Faafetai tele le Alii e mo lau upu. Faafetai Keriso Iesu le mana o lou toto. Faafetai tele mo lau faaolataga. Faafetai le Alii e mo le pulega o lo o ia te oe ua e toina mai ia te i matou. E viia oe faavavau. Faafetai Agaga Paia i lou faiaoga ia te i matou. Faafetai i lou aoao. Faafetai i lou faatonu. Faafetai i lou aoai mai ia te i matou. Faafetai i lou faapoto ia te i matou i le amiotonu mai le Atua. Tapenaina o le matou ola le Alii e, auā galuega lelei uma a lo matou Atua e viia oe faavavau. Tai Tama, viia lau afio le Alii o le matou tatalo lea, ma tuu atu ia te oe faatasi ma tatalo lilo i o matou lava loto, ma i matou uma le Alii e, tuuina atu lea i ou aao. E ala atu ia te oe Keriso Iesu, matou te ole ma valaau atu ai, e viia oe ma saga viia oe. Amene, amene. Amene ma amene. E viia le Atua, e viia le Alii. Praise God. Samoa le atunuu pele, ia o le faamalosi lena o lenei afiafi. E luitauina ai o le tatou olaga ma faapena ona tatou tepa taulai ai ia Keriso Iesu, o ia o le tali o mea uma. Praise the Lord. Ia faamanuia le Atua i toega foi o lenei afiafi, ia po o lenei foi itula. Ia o nisi o feagai ma galuega po o la puipui aao o lo tatou Atua. Ia o nisi o le a faapena ona feagai ma faigamalologa, ia e le gata i lea, ia faamanuia tele le Atua i le toe sauni atu faataotolia o tino i luga o tofaga malu na saunia e lo tatou Atua. Ia po o la puipui aao o lo tatou Alii. Ia o nisi o lo o faapena ona feagai ma femalagaaiga i luga o le, o le ala, ia po o la puipui aao o le tatou Alii. Praise God, ia faamanuia tele Samoa le atunuu pele ia te outou. Ia e avatu ai foi i lenei itula, ia po o lenei foi a avanoa matagofie, le faafetai tele ia te outou uma foi ua faapena ona maua mai le tatou polokalame. Praise God i le i lenei foi a itula, ia faamanuia tele le Atua ia te outou. Ia o nisi se i faatulou atu lava, ia ua pasi atu i luga e le i mention ina outou suafa, ia faamalulu atu ai i lea itu, ia le Alii. Avatu foi lava le faafetai ma le faamalo ia, ia i latou uma o e gafa foi ma le shareina o le tatou polokalame. Faafetai tele mo la outou galuega fitaituga o lo o feagai ma outou. Faamanuia tele le Atua ia te outou, ia o nisi foi o lo o nofo tatalo mai mo i matou. Faafetai tele mo a outou talosaga. Praise God, ia o i latou foi ua comment mai foi i lenei afiafi po o lenei itula. Viia le Atua, faamanuia tele le Atua ia te outou. Viia le Alii. Ia se taimi o i luma, ia o le aso fou a taeao pe a pule alofa le Atua, ia maua ai foi le avanoa e faapena ona alu atu ai foi le faamalosi. Le gata i lea, ia aso o lenei vaiaso, ia pe a pule alofa le Atua, aulia atu i ai se ola ma se malosi. Praise God. Ia e le gata i lea, ia Samoa na o sina vaega e fia faamanatu atu. Afai e te fia moomia ia le fesoasoani faaleagaga, feel free e faapena ona message ifo ia luga o le matou matou page. Me le gata i lea, afai e faafaigata ia te oe, ia e private message mai lou nei tagata. Pe afai e te fia moomia ia le ia le faamalosiau i le itu faaleagaga. Ia afai foi e i ai nisi mea e te fia faafesili ai, ia feel free e message ifo luga o le matou le makou page pe email ifo ia a le a le o lea ia private message mai lou nei tagata a. Praise God. Ia e lagona lava le olioli ma le fiafia foi ai i lea itu. Ia afai foi e i ai se mataupu e te fia finagalo e fofogaina i luga o le taimi e faapena ona toe alu atu ai le polokalame, ia feel free i lea itu, a, ia tama, ia le alii, ia Samoa le atunuu pele, ia e faamanuia tele le Atua ia te outou i toega foi o lo o toe ma lavasiga, ia pola puipui aao o lo tatou Atua, taeao aega pe a pule alofa tama, ia ala usu nisi i galuega, ia o le fanau foi i aoaoga, ia pola puipui aao o lo tatou Atua. Ia a o lenei itula, ia e faapena ona tatou taumavae ma faatofa, faamanuia tele le Atua ia te outou, ona o le Suafa o Iesu. Amene, amene, amene ma amene, and God bless.